Uwasoona oli nelo loto ya Yesu Uwa ya faula yote ya Unane pese fo Pese Alleluia olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli Ole tautoto moa ela aula uwala ua faine Talulo na lofa yatea ua mua mea lele Pese Alleluia olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli Ia tupu ola mai sepama ua toto O Yesu lava le pongai O laura mio fo Pese Alleluia olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli La leolanga nei atoa le atali Ono le tofi elelei Ono o mausali Pese Alleluia olela Olo wanganga oya nganga oe Yes we Faula mai wa oli
Mariana Galicia me tisi mai klai stete tongi le mai ina ua tu lai marita tu taimi Ewa mirute ona tāna o le tu lai lima pa marurun malu le atinu o le patonu ina tātou programe o le pionga no ia patua ia lulua ia lii o Linda Woodruff pe al masani ia le tu lai lima ia pa yaso le li ni se fofuanga o pena poi on penga ia le pionga le patua no ia pe ona masani ia pia sa te tonu lo mrien manu tātou tunu o nei vai ngore fiafi foi o tātou mō mai lona fi le mō moro nanga lei ia mai se lo whane atu o lana whanau wha atu nei aso tupi tau whao tau mawha wale nganga ma lor wha ma nosi tāpo inga nei aso ma tango pia le tau le lofa maranga leo lo tātou matai o whane atu ia mai wha whonga mo whanongo le ma tango pia wha marasi auto ma tau wina ailo tō soifua moro tātou wona ia pionga pa ia lo tātou tu o le sulu i o tātou vai o le māma lama i o tātou wala pa maro pa ptai leo whengāna menga tatofi le tu o te pena ina launga ia tari tonu ni a nganga ia ina mo ia marona malo i mo nei lau lei pa tālo pātuai le atoro tātou tunu ia maise o tu asi na sina manu le tunu ia lo pena po o na tāpua i mai moto malawa i lea vai aso ma lea vai aso ia maise lava lao tu talo mo tama whanau o Samoa le ngāru rui. Le tu o ke lope ia masoi Samoa no le atu Pasifika wha lo whaaptai maro tātou tunu poroman pa tālo whaatu ai le maurunga o tātou tunu tālo wha lama pa tālo wha ia pa aura tāla le lo pa tuna pa ulia so stapo au te ro nei tō bine o tau sina vai o soi fua ni nganga mo i malona ma lo pa tāla patu le nganga pa alo tālo pa tālofa lava. Pa tālofa e tunu manu le tunu o penanga na maua mai e mese o lau tau pati mai le au ma le po e lo tau talia ina mai o tau tua le Radio Samoa su lima e wa tonu a mo o lo mato tau tua atu i manu kai siti ia i au ki rani nei New Zealand ia pa malo pa aptai tātou maputa i pea
longo pe au mangano le ea ya lo patu patalo patu ya tunu mau patalo pa so mau tanga se mau to malawa lo pa pena patalo to lien mano le tunu ngase o tino ya po lo pa patalo patu talo pe le li lana pa mano longa pa ya tu pa yane pa ipo ya mau mano si e tato te ono mo ye malon pingalo patalo patu po ya la to tudio la to fa salanga so se ya lo fanta tono lo to mo to muso le ngang pa ia so ni sili le o tato o e mano loi lo potu tuli lo fasalanga ya ba me mai se la fie fo e mai o ngona salamo tato fo ia le li ai o poro pa talo pato la na ya no pa nau mano lo ma ya o mano ta tine ya o le sta i lava ya o le na mo fa mlianga mai tono lo fane ya mai so fa mlia na yo to ma tu asili o family mai le tu ya to ya to na le ngana to tala ya me so numero tasin so fo e to ma tu mo na e to lo fa to mo to alum fa na on ma le tu no mo io to lu nai ono minuto na tale le to lai lima ile to tu le radio Samos lima e va to lo amo pa talo fo ya la to lo la to tai la to le la to le ala malanga mai le tu o ke lo pe pa tai le tua mes fo la to malanga mai sio ta to le ta to lo mo no le po ponga ya pa ta no fa tu la po stai mi ya tu u hai fo ya to ne pe la mala o pe ai fo fa nga malanga ya lo fa le i ma fa mi ya tu fo ponga o mo tu u ai fi ang ma fa nga ya mai so to no lo no pe ai ma no fai ya por pa ta lo fa tu pa lungo pe nga pa langa i to pine surita sa taito lo fa tu mo to surita wo be bela o to wa o antu le malu lu ka no fai ya lo fa tu so il ma se lo tu ma si ta to no sa tu i mo lo pi lo tele lu pe pa nene ona vena ya lo fa na so ta to anga ma si ta to tu fa tu surita lo fa so tina to vale mes fo yes so ina ya marpatua na yo tato ainga patalo patu si sili mala ainga ya meso la to misi atu apa lungo tato apia polinga ya malungo le YouTube teno alo patela pa awota to pespenga ma vi inga lo tato tu se pa io la male tu la ono ya pe on silvetare tu la ono pe la male ya la leo le tu la ono fai mala ba ngalo lo tato tu ya wa lamba for ino tala le mai se lamba na yo tato tu asina sina ya lo fa pena ona tania mai nei sa ni ngalo tu le tu lai ono ya lo fa te atu mo to tani tu lai ono o le sunga le fa amano lo ya pon fili to mata ya tato ta le nai le tu lai ono lo fa te la to ma puta mai le tu ma le tu o le langi
Tupulanga Samoa o au maui atunu ue mama ala maia se I fai so tasao e tu manu aile tu longo longo no tao lana tupu tupu a eto e tau fono fono lauanga I fanua ua tiua I ta ua pa alo alo alofa inai matua tala le toe a ina sole alo malu faiva tautuana lonu maainga Lo ie fai tanga ula fala masi au ata ata Lo sei puletasi ole au roma iso ama Ola wailoa ole samo lava Tautuana le atua lo tata iala Lauanga I fanua Ua tiua I ta ua fa alo alo Alofa inai matua Tala le toe a ina Sole alo malu o faiva Tautuana Lonu maainga Siota atunu Eleilo ile faafanua A olau finau Wailoa ita ua Ua malie Ua malie malo Olau pulelea Ua malie fa asao Iyo lauanga I fanua Ua tiua I ta ua fa alo alo Alofa inai matua Tala le toe a ina Sole alo malu au faiva Tautuana Lonu maainga Sia
Ia tātou sāma bali, se pōmani le kane sia me tisi mai o tau ina ua. Tūlai mai le tātou taimi lea ua loa, su fitu minutu wa te ai le tūlai lima. Tau tua re radio Samoa, su lima iwa tōru a mo. Ia mana tōru o mrian manu tātou tunu u, tōru nau i mōta malao, nisa e kane sia o lo whaua wina nātou tāpo inga, ile ne fiafi watu pa ma loma pa tai. Manu tātou tunu i rātou pa mano nosi, ia le ngata leo le au pengana benga pa ia le tua tutu lai patu pati tau langa e fia. Ia moli ngalo lo tātou tua, tō matau wina i pēla tō sau fua moro tātou wola. Ia o tātou iari neila lo langi le tu. Mau batu pa malo, ia mal pa tai, te mi tātou te langona po le le vāmare vai. Ia tātou manatu i le lofo le ri. Le ase mea tātou tau ia. Tātou tutu i lunga ma tātou wōle pāleo le ri. Tupa tasi o tō penangalo, mo tātou loto, ea mo tātou abe o lona vi inga, wono mea ma tau ona vi inga, me sili, na ia tausi mailo tō soi fua leuru whafo ma leuru pani. Ea vai aso o tōna i atu, ea meso le ato le atu nui tāpo inga, i moto mlawa le, tu asina, ela pengaru inga pa ia le tua, eo na i alum whanau, eo le vi inga lawe po i le tua, pa ma losi ai, tāpo inga i le ne po ia sā, tātou mōmela sāron tolu au kuso, lua o lima, ia, toi patano pātu le ngāanga pāloalo, pe lama maputa mai au kilani manu tūtua oi o atunu o mamau, ia, toi patano pātu, taito le manu le tātou tunu, ma lo le pale, ma lo le soifua manuia, ma lo le porau, pātai le tuola na pule pā soifua, ino tō soifua lo ola, leo tātou, ma puta i lungo pe hamu ngaru ea i le tautua wha waware radio Samoa su lima i watoru a mo patalo watu ia papowina tani elu ia mani ainga lo ma puta mai papu toe pena po i tina ia leonga upu to muni lo ma puta mai Christete kau pa asoro atu na umar manu lua leonga upu to muni lo pātu tina ainga li sunga John To'o Perez ia lo pa uso ano lava kai kongu pekele ia le loko o le pamano si uso o le pamano si ai pule aka malum ku lo petelia na metso i po mo lai tso mano pa tai John To'o Perez fa smai pa pena po ia sina leo na yo na matua pali sina ia leo pali ia mano la ma mai la to umala lo ma puta mai lungo le apia poninga la to lungo le wala ia fa manatu au le fa nga ina telefoni o le fa manatu a ia ma le tu lalo ia o le na nai nane to fa ma fa to uta le lei ia o le sei mi wata au ia o le tali o telefoni ai ngalo le tavale a kwa ia le poli ai tali le telefoni anua ko ia malo tino atu te ia le tavale ia fa mole le lava le saunga le mo i moto malawa me tāua le nā le tu o lalo ai lava le ta o langa le radio Samoa a wor whaunga ina telefoni whao te moto malawa te le tai me tano ai ia whapea po ila rolu le mo le i pasia moli e matua po amala e le lopo ai le sauru tamatau po ai le sauru langa vale ia ka mangai o mai kūranga ngā e lanu mea mata uma moli laku whio ai ia o tātou e mata ala i lungo le awala ia saunga le mo mo to malo ta wo fo ile tausi leo tu la fono wa le se si lungo tu la fono ia mo fo na lo se lau to se lau e tong ia izala le mano ia tong ha nga tonu ainga ia tato fia ia ma vile li ia ma no la ma pa tai ma no ma mai ola puiava la ainga ma no la ma pa tai na so fia ne aso se matou tofi to lo por sunga pe au sunga ya tu pui bao sene yo elu man pato ya par yo elu ya sa ya ta ina le mato sa ninga me sport pa man tonga pa ia le yaso to e pata lo fa to lo sunga pe au tu pui bao sene man pato ya par yo elu ma no na ma ya malanga mai po America Samoa mo lao de nei sa nia nei ia bala wat sio mato tama para nganga martina ia e taita ina tato saulinga ne ia so matango fie fo ile tato mafutanga e na ua tu ua saulinga ia matango fie fo i marole so pa tamani ia ma so tana le
ia tulanga uma po i tulanga sa ngānu nue i Amerika, pasaratu i Amerika Samoa, ia se tasi po o le musika o ia po i e nota i meo la au, te pena ino vi inga no tātou tua, ia me se po i ia tulanga o lopa pena hana ngānu nue i po i Amerika Samoa. La wasi taimi toi po i aina usunga pepe au, po i bao sene, i oelu marpato ia pa, ia pa amnia ni. O manuia lava tātou maputai, manuia po i tātou toi te ai, manuia tai tangi mai nisi o tūlanga pa moe moenga ainga, ia il pili e mō le ni impatonu ina i lona lofa malona nga lei. Luas po waru minute o na tāna o ni tūna e ono, tā le ono tātou sa ngā notu, tā tai o sa ninga, sunga le pai pe au mana o lo, ia pon pere tō mata, pe a tā le tūna e ono, ia o tātou sa ngā notu, ai mai se lava o nai tu asi, na sina o lopa pena, na maputa mai, tā lia mai ne pai ngā notu i le tūna e ono.
siletama e aleluia tia teia tinanga noe aia o Yesu ua mata solo fa'i atu ia te oe ia e alofa mapui pui ngana mea i mai Matau I nene lalo langi whaingata Matau I nene lalo langi whaingata Yesu Keriso O le alo o le tua O ia o le tama I mamai na whasia Longa lima na tatu Ua matau maua ai O le manuia I leo lai whamabau Vinanga noe Paia o Yesu Ua matau solo fa'i atu ia te oe Ia e alofa mapui pui mana mea I mai Matau I nene lalo langi whaingata Matau I nene lalo langi whaingata Inanga noe Paia o Yesu Ua matau solo fa'i atu ia te oe Ia e alofa mapui pui mana mea I mai Matau I nene lalo langi whaingata Tinanga noe Paia o Yesu Ua matau solo fa'i atu ia te oe Ia e alofa mapui pui mana mea I mai Matau I nene lalo langi whaingata Matau I nene lalo langi whaingata Matau I nene lalo langi whaingata
Whaatano whatu, whawhelo i atu. Sinoti o se fa ani
Tani jola mai le ua lua mra bilu te ua te a le tulai ono. Le ua tapena mai le songa le pepe au mano loia pon pili to mata mo le tato sauni ngā tu. Smaila pa ponga Samoa. O maia se tato tāpua I mavi atu I le tu. O te fale atu iai, mo vivi atu I le li. O le aso ne o fai le li te tātou oli ma fie iai. A o e lava lo o tua, o te vi atu I ate oe. O e lava lo o tua, o te whanene atu I ate oe. Vivi atu ia o tau I le li. A wae le leo ia. A wae whaavau lava lo na lofa. Si o tātou te talo. Au mātou sauni atu le nei sauni ngai lau fio le tuol tamau. Ila ngona lava lo mātou whatau wa. La ngona lo mātou le mawhai o se metasi. Pe tai o mātou whatu tuanga I lau fio le tuol le na fili mai. Mai fina ngalo ia te mātou ina ia mātou whaitau langa I lau fio ala I viinga. E soa soani mai le nei tuaso. O ina mai lo nganga pa ia I lunga ia te mātou. Ni mātou la ngona ina le mawhana whana lo whatasi mai. Ai o mātou batu le nei tāpo inga I lau fio le tua. I le nganga ma le whamaoni. Sanga vi ia I pēlo lava suafa le tamā. Ono Yesu o mātou te talo tuai nei. Amen. Si tātou whalongo longo. I le whaita wino le whiongo pa ia le tua. Mau mai se upu. So swani tātou te matu whatasi ai I le nei tu la fiala I tāpo inga. Roa maua tātou tusi whaitau mai le vangalia luka I lon tā upu e whā. Natu tātou te whaitau mai le whai upu e sifurma whā. Amata mai tātou whaitau te iau atu whai upu
e tolu se fulu. Se fulu ma le wha, e luka lon tau pe wha. Tātou whai tau mai ai whai upo suma le wha, whangata mai whai upo tolu se fulu. Whaafonga mai e whai tau ino le awhionga pa ia le atua. Ona foi atu leo Yesu le mana o le nganga I Galilea. O longo atu foi le tala ia te ia o so ai lava te tu uma. Wa ia I ola tu su nako o via ia I tangata uma. O foi o ia I Nazareta na tupu ai o ia. Ona urufale lea o ia I le su nako I asu sa pati. O lana le maasani. O tu ilunga foi e whaitau. O tuina mai a te ia le tusi al perfetto Isaia. Ona fofola le ia le tusi. Ona mawai leo le mea o tusi ai le nei upu. O iau lunga le nganga o le lii. Wau ana wha mai a te au e fola le tala lei e matitila. A wina mai au e ia e wha malo lo I e loto momomo. E tā rai le sao le tonga I le tā whianga. Mai e pupula mata o e ta waso. Tu sa loto ye o fasa waina. E ta lai le tausanga pinangalo mali mai ai le li. O ta ai ye le tusi. O tu atu ai le au auna o nofo I lalo. Na pula toa mai le ia te ia o mata o tangata uma I le sunako. O na mata leo na feta la ia to ia te ila tau. O le aso nei o tau nuwai le nei tusi o tau o wha longo ai. O lato vivi uma ia te ia. O foi upu alofa na pau mai lona fonga. O lato whaiani. E leo le atali ea le nei o Iosefa. No feta la atu leo ia te ila tau. E whai mai lava e o tau le nei upu whatusa ia te au. Le foma ia. I nga wha malolo ia oi ia te oi. O mea umana whai ai kapa Naomi. Na mātou wha longo iai. E whaia foi I nei lo no moni. Petara iatu foi o ia e moni. O te whai atu ia te o tau. E le talia se perfecta I lona no moni. E moni o te whai atu ia te o tau. Saisara elu. Iona po e leo fafine to tele woti ala tu tani. Na puntia ai le langi to sanga e tolu mamasina e ono. Onge tele ai le no uma. Ai le ia wina atu e lia e so lato. Wa nao salfata le aio sai tonu. I fafine woti lantane. Sa Israel foi le pela to tele iona po le perfetto e saia. Ai le fa mainga so lato wa na manu lava le suria. O fa longo I lato uma. Wa le sunako I nei mea ona lili vau ai leo I lato. O lato tu mai matuli a te ia I tuo le ai. O tai foi a te ia I le tofe o le maunga. O tu ai la lato ai. Nei lato fati to ifo ia te ia. Awa savali ane ia. Io lato wa ua maniu esi. Tamanuia te mai le tua. Au tātou whaitau ma whaalongo ia nā whiong pa ia. E le tua poto pea. Ta maa le alo mareanga pa ia. Ia te ia pelo na lava vi inga. Tu mau e whaavavau e whaavau lava. Amen. Si o tātou ifo matatalo. Ko mātou ta maa pa iai. Le tupu si ese la o fio le langi a to ma le langi. O le tufunga ma le mate sau o mea umalava. O ngā ruenga o tumu ai le langi ma le langi. O a si ese o e lo mātou tua. O lo mātou ta maa lava la o fio ma le amatanga e o le ngatanga. O mātou whaata la tātu ili nei tu la fiafi. Sau ni atu le mātou vi inga le whaftai la o fio le lie. Tia mātou pati patina. Ma vi ia lo suafa ma malu le tua. Ona o whamanianga. O le mawhai o mātou whai taulia. O mātou sapi nei le nei la lo langi ma lo langa lo mātou olai. O mātou maoli nei tu la fiafi le manuia. O awa noa o mawhai o mātou tāpua e tuai. Patasi mau tangata tāpua e mawhai o mātou
Ta poi fatasi le nei tula i le nganga o le whaftai ma le vinga. E wina matu te tonu le li i. O lo whapeo na po ia nisi o matu a inga. I whanonoanga matulanga whaingta le nei ola. Nisi foi o lo tau vivi ma ngase ma whaingata o mai o le tino ma tau tonga tinga. O nisi foi o whalwelawe le maalofia. O nisi foi o lo whapena o na langona o maftianga le loto ma le mawhauwhau. Pe tai le lia lo mātou ta mama, mātou te whaftai lau fio. O no lau fio lava o lo mātou whamoe moe tasi. Pe au na wheta lai Jesu. Yo to mai a te au to uma e mawhatia ma tinga ina. Au foi e malo loa e uto. O langona nā mātou te whaftai e lau fio le lia. O no lo te tala pēr le avanoa o lo me tala pēr le whai te to o lo lo fatu noa. I ne u whale atu o mātou langona se e whaafunga ina aila mātou te talo. Mātou whaaftai lau fio le tuan te mā. O no le nei tu la fiafi na o momo mali atu foi de mamlama. Sa tāpua iai a mafuta tuai lau whanau whātua tua i tāpua inga masauninga. E kale sia te tasi. Langona aile leo le fia ma le whaaftai. A whaapeo na mātou whanongolongo i au whionga pa ia wheta lai mai. Tō matau wina ai lo mātou wola tāpua. Whaamausi au ai lo mātou wola vai. I nei e whawhangu pēr ma i mātou mātala pēr i nei so whuanga ma lo langa. A mātou te le lo whainga tā ma pōpō ngai la ma tia i pēr i mātou. A mātou iei le nei ola le whaingofi. Ai mātou whaaftai lau fio le tua. Te leo tua noa i mātou i lo wao au mai pēr. Ma whaatontonu whalauina pēr i mātou e lo nganga pa ia. I upu le lei, ma manatu le lei, ma winga le lei. E te au au ma whaatontonu mai ai mātou. Le mātou wholaunga o lo whainei. I nei e sa whangai mātou lo mālo e whaavavau. I lo mātou tutu mau ma le whangai tia e le whaatutu moni. I swafo Jesu Kiristo lo wale pele. Mātou whaaftai le tua e nāwa yaso o tona. Sa tāpea tuai la tō i whi au mga ruenga i le whaingofi. Sa whi ngai ma maru lu i le tai au. Ko rongo ti munga ma se fo i o tu langa whaingata. Sa lama ti aile so i fo i lunga o ala te le vave o ngā ruenga whi tā fo i ma le whaingata sa whi ngai ma i la tō. Ai mātou whaaftai le tū. O e lava o lo mātou malosi ma le ola. O e lava e au le poto ma le atamai. Ma le sila fia ma le iloa e mawhai ai o na whatau nuu mea tonu ma lava. Lo mātou whatu tuanga lea sa tu nātu i lau fia. Ngā ruenga uma lau whanau e whai e lau fia o pe lava o na mori mauli perfecta. E te tuina mai le manuia i a te mātou wa e whai e lava o e mātou ngā ruenga uma. O la ke riso wa o mai a te mātou. Whaia lava e lau fio ngalu na uma ia na ia whaia. Wao onga foi i ia o mai e te māteo e leo sana. Au launa na e wheta lai mai ai. O whiwhianga leo mātou roto whaftai tele lo mātou te mā. Whaftai o nolo iai se tasi mātou te whamoe mua iai. Te te inga roa nganga pa i e whamalisi au ia te mātou. E nei mātou la ngona ina. Le nganga o le whatua tua ma le te tonu whamaoni. Whainga tā ma pupo ngāre nei ola. Whaingo fia me umai lo mātou whātua tua i lau fia. Whaftai mo le nei ola. E ulava o mātou i loa e le so langa tu mauri neo e mātou. E ile taimi. Te wala au mea te mātou taito tasi. Au ia langona uma le tua mātou whaftai o uma. Nai a o i mātou nei mātou sao nia. A wau mātou i loa e le so mātou wola tu mauri nei. Au le ola e whaavavau o lo ia ke riso Jesu o le mātou whaamoe moe lea. O le unga foi lea por whaamoe moe lea o e natuai mātou te whaamoe moe atuai i lau fio. Aftai mo le nei tu aso manuia mo le mātou sauninga tāpo inga e mātou whatasi manai o mātou mātua mātou tua o le mwhai o na
la watu I sauninga ono le atu tōru malosi. O nisi fui sa whengai mga luengo le ne aso o mōre wanoa. Mātou te whaitau langa whatasia I lau fio le ne tu la fiasi. Le ngata le atu nua e te tonu foi. Nisi o lo whaafonga mai I nisi o tunu mamao. Whaafitai le tua. Whaafitai le mātanga o fio le tala leia Yesu Kiriso. O mātou nau ai o mātou loto e tau whao matufi tau whao me le lei malang. E mai se foi o upo le ola. Wha moe le lei o mātou tangata. Whaafitai tele le tua tama. Whaafitai le tua ngai o mātou mātua. O e nā sāle ngā sua le taia. Ina ia mātou talia ma le fia le tala lei e le whaingo fia. Taimi o le ola whapau pau. Taimi o whemi sai. O le whea alfani. A salatu tau vivi mo se file mu. E au ne saunga le mu maola ai I mātou. A lewo tau tu mai a tātou tau le lei. O mātou iai taimi o se selenga. O umana maliu ke viso. Tau lava ina I mātou talia ma le whamaoni. Dona lofa malonanga le lei. Mātou te sāwa vali ai. Whaafitai tele. E tuo tele lo lofa na maliu ai ke viso e pangalea. Tumu I mātou I se ma whale tonu. Mātou tangata vai ma le tu sai. Se pēr I mātou I a mātou wanga māmionga. O upu e tau tala ai o māwhau whonga fōi o mātou loto. O mātou le whamaoni. Alo whamaoni pēr la o fio. O mātou le lo nalo lo fatu. Pēr na e lofa mai ai a te mātou. O mātou le maua le nganga le whamau lalo. O mātou le maua fōi le nganga le whamangalo atu le tua pēr na e whamangalo mai. O mātou tangata se petai. O mātou te tonu I lo whaiala na maliu ai ke viso mo I mātou. Lo finangalo, ini maangalo I mātou umalawa I lona maliu. Le tuai, mātou te talo se e lofa whamangalo I mātou ma le mātou tapo ino le ne fiafi. Whamangalo so I o ita mai a te mātou. O mātou wala au le lie. Ina I sila mai o whonga alofa I lunga I a te mātou umalawa. Ina ne fiafi mai whatamawa I mātou. I le nganga fia tāpua I mal fia. Le nganga fia ai ma fia ingu lau a mea tonu. Ina e whailea ma tāpa sālo mātou ola. Ina e taita ina ai mātou umalawa le lie. I le fia ma le oli ma lia I lumo lau fio. Au mātou iei le nei lau lang. Soasane mai le ne fiafi. Panga le atu na I o mātou ainga. O mātua foi. O uso matua whaafine ma whanau. O lo tawiwi ma whainga tā ma pua ngā leola nei. I whale mai ma sosi mea I a inga. A mai se fo I whale lave le malafia le tuai. Pe lava na e whetalai. Lau whanau whātua tua e te le tu la fo ina lava I mātou. Tau lava I na mātou whātua tua. I oe le lie. Mātou whātua tua atu. Ina I a whio I fo. Ko nganga ma whasoaswani atu I a te lato I maftianga. Te whafosia lo lato malosi le tino. Whafosia lo lato malosi e ngā lului ai ma tautua. Ma whaatua to ina ai vi ingo lau fio lo lato soifua ma leona. So aswani ngā lua ngā li mta mai tei fo mai tau si mai mai lato umo ngā lului. Te so aswani ina maftianga o whia ngai ma lau whanau. Vea ma wala e wala tuai lau whamalo longa le lia. Anga leila tō whanau noa. Ia lo whania whamawhana ino la tō loto I tu aso whanita. Ona o tūlanga I maliu maleoti wa whaina ai a inga. A mātu te talo le tūo. O ele ngāta anga o le mātu whamemoe. So soani ne whiawhina I o mātu mātu tūo. Whai o mātu tā poai whatasi lau fio. Anga le leim fua ele malosi. A tō tōi o lātou tino sili le nganga. Ane meo la ngona. A whaina ai o lātou sui pua. I whamaro lo atu ia te lātou. Tāla fōi mō e o lo sai tia. I whare pui. I o atu la mātou te talo ina I lātou la ngona ina le tua. Te leo tū la fua I lātou. Oi o le tua wa e petalai. Ma e whaailoa mai a te lātou.
au lava ina o ina I mātou ina I mātou salmo. Mātou te foi atu I lau fio pe o le foi a le ui I whaamau mea. E te tamoe mai, e te wha teilo a I lau whanau mai fia. Te mai, soaswani a inga o lo mani pilepi. A inga lo iai tūlanga whaingatā, o le mawhai ai, o na maua se nofo le lei le nei tūlale asa. A mai se foi le whalau te le indo o lo fina ngalo e au na, ma lau whanau o lo whapeo na ngalo lue. Ina I o atu le tala lei tu e whao le lalunangi. Ina I langona ai, ma I wa ai le man mulamo ke riso wa surungi ai. So swani atu nu o mātou maua, pamtalanga tele I lato fili ua mai e vea matangata ke usiana. Ai ono pūlenga I lato o lo pūlea, o lo tau fio fia ai lo lato salatonga, leli e. Te tala le whai te toa mo I lato. Ina I au fia, lo fina ngalo pa ia ale lo ngang pa ia lato loto. Ta poa e tuele la langi e tuele nganga ma whamau. So swani, ni e tunu mātou au mauai. I ona whainga malo, ia iaile manuia ma file mo lau fio. Lo whatu foi e tunu o lo au mauai na i o mātou tangata. Tangata lau tunu o Samoa, lo whengai ma. Pe vaiva inga ma misa e pui lo lato soifua. A mai se lau ke usiano whatu utua. Lo whangese o mātou tunu o Samoa. Tau la lata I tūlanga o whainga pālota. Ia ile file mo lau fio e nganga maloto. Tai o la te tofi, tai ina si o mātou malo. Mātou tai tonu lava e mai lau fio, ai le mai tangata. So nina I manuia whaamoe moe me tau rumanga le tunu. Ina I mo se toa le lei ma le file mo le nofo le ma le telefani. E vi I lo swafa. Manuia le nea fiafi le tua le tama. Nisi o tapo inga o lo tapo e trai lau whanau. E mai se foi staimi mātou whalongolongo ai whetalai mai le lie. Au mai lo nganga ia I mātou. Whalau tele lo nganga ia mātou loto. Ini mwhai ona mātou langona ina. Ia lofa pai mai o lau fio. I o tuai mea umai lo vi inga. A whaise mālo longa nei po. Ia lofa tau toro ina I mātou. Ma waise mālo longa le lei ala whai mea lo tau luma I manuia. Ma o lunga pelo vi inga. Wai asa fōu ma ona fuafuanga ma tāpenga. A wai lau fio E manuia ai. Swafa Yesu mātou te taro ma wala au tuai nei. Amen. Tātou tāpo I atu le vi inga wa saunia.
le swafa mamalu o le tua le tama. Le alo, ma le nganga paia. Amen. La maua le tātou tusi whaitau, ma se matua, ma le tusi lava sa tātou whaita wina. Ma le aluka na tau pe wha o whiwhilia, kona whai upo e lua sifu maritolu e wha pēa lo na whaita wina. Le wheta lai atu leo ia ia te i lātou. E whai mai lava e o tōri nei upu wha tusa ia te au. E whau mai e. I nā wha mālolo ia oi ia te oi. Mea umana whai ai kapa na uming. Na mātou whalongo iai, e whaia fwoi nei lonu moni. O lau tua le tātou launga, te tala o tātou loto i swinga fo. Te tala o tātou loto i swinga fo. O mamalama i tātou le tala lei mai le tau whamataltala ina. O wao sa mua. O tōna e twai I wasa whainga tā. A whapea o na tātou maua mai whamtalanga I tō āma o tātou mātua I le whainga o whia o le tala leilo na taunu mai. A ona po nei, o tātou iei le ngā luenga o le whamalo siai o le tasi. I le nganga o ngā lulue whatasi. Fisoso ni ai o le tasi. Ina ia whai vi inga mataulanga I le tua o lo tātou au na matapua iai. Me le tusi sa tātou whaita wina. E mwhai whai on tātou māwhau whau. Ma whawhitaia whai au na le tua lau whai avngalia. La tō tūwhatasi ngā luenga alo tātou li whaola o soi fuai le nei lalnang. Ina I whai ona maua so tō whinangalo mo tātou manatu. I le tā ua o onga ma mea o whaali mai I lona soifua o soifua I le nei lalang. E tusa male manatu o luka I le nei tusi o tātou whaita wai. E se mai foi I le ngona o isi foi whai e mngalia. Aila mai e luka o le tala o tātou whalongo ai. Whai mai o lefta a lava. Whao so songa o le tātou li I le vao na whao so soina I o ia le te apolo. Tusa ma le fina ngalo o le tua na a wina toi o ia le nganga o le tua I le vao. Yaso e whase fulu. Lewa o foi mai. O manu malo I o na whao so songa. Al tala wa mai e luka. O toi foi le li I lona nu. O toi foi le li lona nu se toi a mata mai. A mata mai na lana ngā luenga. Pe tai ele whaingo whi. Pai pe lava nei soi fuanga malolang. Ele tutusa umatangata. Mai whainga tā pe on whai loi e sui lona nu. Ele talia se pera feta e lona nawa nu pe tai. I whamtalanga a luka whamau o toe fōi atu Iesu I Nazareta. Na tupu ai o ia. O na uru whare leo ia I le sunako I le asa sapati. O lana lea maasani. Po lana maasani lea wa tui lunga fōi e whaitau. Na tui na maile ia te ia le tusi e le perfeto Isaia. O na fofola lea ia le tusi. Na ia mawai lea o le mea wa tusi ai le nei upu. O eu lunga le nganga o le li I wā. Wana whau mai a tau e fola le tala le I e matiro. O wina mai au I ia e whamalolo I e loto momomu. E tā lai I sa o le stonga I le tā whianga. Mai e pupula mata o e ta waso. Tu sa loto I e o whasa waina. Tā lai I tau sanga fina ngalo malia mai ai le li. O upolo tu sia il perfetta o Isaia o fitselau mo tufto sanga talu ai. Ai whamai o tai I sure tusi mo tuinatu I lau auna. O nofo I lalo. A o pula toa atu tangata o e sa whalongo longo ai. I upu sa I whaitau o pula toa atu ia te ia. Tō ringa mai o lo lato fia nau atu.
I sona fina ngalo I upu ia wa ia whaitawina. Pe o le nganga tangata o lato I loa o lo ea ke riso lato toanga o nei whaitaunga. O se mea le lei. O se mea te tonu o fia ai le li. O lea na ia amata I loa o ne whetara I atu ia te lato. O le aso nei wa tau nu ai le nei tusi o tō whaalongo ai. Ka mai whamtalanga luka wa vivi I lato uma uofo I upo alofa na pa mai lo na fufonga. Au nisi o lato whapeifo. Pero le atali ele nei o Josefa. Alangona lea na ilo e ta vita. Oie Yesu ine whae loa tu ile nu. Tūlanga o lona fio mai ai le larolangi. O lona tau ma whai wha malama atu I tangata petai. Pa mai le upo Yesu le fo mo tō whai mai o whai mai lava e o tō le nei upo whātusa ia te au. Le fo mai e. Ina wha malolo ia o ia te oe. Mea umana whai e kapa Naomi. Na mātou wha longo iai. Ia whai e foi I nei I lo numoni. Le winga I lo taita tali tonunga. O le manatu o tangata, se alme te whai ai na wha marolonga. Isi nua le whai ai nei lo nu nei tupu mai ai. Sa e whai wha marolonga ma ta lai tala lei lo nu. Pitai, sila fia Yesu o lato loto mo lato mafofau. Sila fia le tu o lato nganga. O lo ia te lato pele nganga. O lato matua, tūlanga o aso o mamai e whengainga tuai. E leo mawhai o na suia. E leo mawhai o na liua, e leo mawhai o na taritonu, mataria ngō fia o ia. O le taunu unga peo na e whetarai ai. Me whai lo atu ia te lato, le aso nei wa tau nu ai le nei tusi, o tō o whaalongolongo ai. A leo o vinga mai ai e sue. Whai lo lato nu, mea lo whai e isi nu. Pitai, tau tino atu e Yesu, ma whae loa atu e Yesu. Ma wha maamulama Yesu ia te la tau mea ne tutupu I le tuanai. E whainga tai e ia, o na whae loa atu e te la tau, ma whae le mea lo mana nao ai. Ma Yesu e mone twai atu ia te o tau sa isa wa elu. Io na poe e lio fafine to tele wotia la tau tani. Na puni tia ai le langi tau sanga I tolu, ma masina e ono. O nge tele ai le nu. Aile ia wina atu e le tua e li so la tau. O na fine sa fata. Nu mai le ai o sai tonu. Na wina iai e le tua. O whalo rongo malato fia whalongo po le ale wina o upo Yesu. Au tato e lole tala. Ia e lia. O mea na whaia le wavenga na ia whaia. O le fafine o oti lantani. Le taimi o leongi. Taimi o leise mea I wa le ai foi se vai I tafe sa no foi Elia au sanga inatu e o leva o ia reto Martino Manu le o matu tu le vai tafe wa winda le tu alu I salfata ro ia il fine o fato nuina na tu sanga ia toi ai o atu Elia tama fai le fine o naos sina lutanga falawa tono le gati o sina swau I titi o roto toe, o sa uni ai, e tunu ina ai se a reto mo la ua manantama noti lea. Petai o whai loto Yesu, na talia e fafine le nei eui, nei loa, e le lava, mo la to uma, petai, na langona le fine, le nganga o le tua, ma le fatu o tua, I upo e lia, alu e fai. Ale fai pe o la upu na fai mai le lava petai. O au fetarai le li le tuo Israelu. Ele uma le kate fara. Ele titi foi le sua au le fang. Te o le aso foi ina mai le tuo le timu I le lau ele. Fa longo le fine matalia. Pe tau tu Yesu le isi me na tupu ya el faya. Tele le pela faya Israelu nanu po. Ali fa malo lo in el faya se isi lavo ilato. Se vanga nana manu le suria. O tala ia na matua pangona I lato le ita. O le ita o no lato le fia
O lea ua o sunu I tonu a Iesu le mea lea lo tupu nei I te tonu o le nu o le tua. I loto o tangata e le mawhai. E le mawhai e tala le lei ona uru fale matalia ngo fie la tau le whaalitanga. Ona lo soifua maola pe le soifuanga o maasani ai. Mai lava I le amtanga. Taimi o apo le tupu whapau pau malanto rua Iespela. Na taitaina le nu o tapuai ia pa ala ma whaia foi a saira e whai matupua e ifo ai tangata. Mai le tupu o iau poamo sa taitaina se tangata. Le lava o lo ngā solo mai pe ala nana lato whasi o tia ai perfecta. Ono lato le talia ina o se mea fau. Se aonga fau. E ma whai ona sui ai lato. Le lawa fia mai Yesu. Ma ta watu ia te lato o iau lunga o iau tau nuu le asa nei. Nei upu na fora ina ai lau perfecta. O whai lotu Yesu le mafuanga. E laina le tengo fia na watu le tala leia I lato. Se vanga na. O te tala ina o lato loto Yesu inga fau. Lal tala o lato mo. Tato mo. Pa mai wa lili vau o lato nifu. O lili vau o fei tai o le fia. O na lato tamu fai le na iato ia. A wai ma o lunga le ai lea o Nazareta. E fati to ifo ia te ia I lalo le manga I nei oti ai. I tala a luka. O I lava lo wai taimina fo tamu fai ai le nue fasioti ai Yesu. O le mafuanga. O le tala ina o lato loto I swinga fou le wa fio mai mai Yesu. O ia o tau nuu ai valo anga lau perfecta. Pitai e le pia tonu I lato. Samo ai lau whafunganga. Petonu sa onga le lei wa mai mo tatou. Nei foi vai tau o le soifuanga. O lo iaini swinga o lo nau el tuspa ia pitai. E lo mawhai e to telo I tatou o na talia ina. Ona o tatou tawhiofi ma mau pea. I soifuanga ma le tūlanga. Soifua ma tatou wola mai ai. E pea le tūlanga o le ita ngofi. Le loto whamangalo. Le ngona ina o le alofa. Bale ona sai. Tonu sa whamtala ina istasio launga. Sa wasi singa I le whalepui o paremo se tasio vai taimia o iai le ngaluenga. Talo fai. Sa whelo ai ma to tele o alo ma whanau. Tuia loto. Ona ina watala no atu ia I lato. Lei titi a te mafu angolo lato iai te tono whalepui o to tele o lato. O le ita vavi. Le ita ngofie, se kone, na ita ai. Awa tele tau sanga o whalepui ai le soifua I te tono whalepui. Ona mafua mai sea. E leo mawhai, ona talia swinga fau. A po mai leisi ala fau, iai leisi ala fau. A ita mai whamangalo. A whai la tōni me le anga ioi, on sai. Wawhai mai le tua, te talai le tua le perfecto I seia. A le nei te ngata o te vaai ai. Le on sai ma le loto tinga, samo ai. A whai tātou te le talia swinga fau. Tātou te le la mona ina foi o Yesu le taunu unga o mea uma. A wālala apostolo o seo I aktivisa te ngata fau ia. O fau mea uma. O taun tātou talia nei. A vese rei te itanga o fie, a vese whama o lunga. A vese le loto whamangalo. A vese fia tau masuji. A vese le whama oni. A tātou pulu nau e sa ili le ame tonu o le tua. Ina I tātou sauwhanga ai lona malo, samo ai. Tele lava mea te tupu mai le nei lalangi. Tele foi whaunga ma mea taun tātou manui ai. Ai a te oe lava ma o le tali. Te tala o tātou loto ni swinga fo. Ia manuia ono Yesu. A tātou te talo. Whaftailo mātou te maa.
Mato la fai atu i ngaluenga lo ngana paia. Ine whampea an whaamtala loto, mwhalau tele i whina ngalo maloto. Lo whina ngalo whetanai mai. Tanga vi e pea lau o whio, tu maulunga e mātou malau whanau whatu tu malawa ni manuia malwhide mua lau whio. Lo se se suke riso man maftanga malau lava whio nganga paia nei matai o lava i whavavau lava. Amen. Emmanuel.
ua ia se ia o mai loma no si tau mawhai. Se pong mani o le kane si a papo tonga ke South America Samoa ma le pio anga o whangai tua i America Samoa. Pamai atu ai le tātou tāpua inga le piafi me la mani ana leo le tula e ono whai mana maa ngaro lo tātou tua tani mau fōni maro le tunu ai maise lama na yo tātou tu a sina i maota malao o le lama i sau ninga o le ato toa le manosi au latu tā lia lama le sau ninga anotu le tu lae ono ia meso ni se maro le tunu le lama i tāpo inga le so tai o sau ninga ne piafi sunga le whaipi au mano loia pono pili to mata tanga lue ma le paritua ia to lua le kare si papo tonga ke South America Samoa i papo wina i ranui wa e mano la favor ia le la vai lango i ngā benga le tua ia me spui papo tai ono avano lo bala o to lo mo avano sauni ai foi tai sauni ngai lungo le ala leo me pata wa le ona fai ma ponga pa leo po renga le radio Samoa au fai ngā benga tofi la toro tato tro mo moriatu ne nganga fa ma lo ma fa tai lo sunga pai pe au ma no lo fon fili ma lo ta pena ma lo sauni ta sono le lo sa mai pe pa ia lo ta to tu ana mai lo sunga ne fia pito ma ta winai so i fo fa le nganga o ta tu ta ngata fa tu tu ai le tu ma tu fa ma lo ma fa tai ha tai mana tu mai mai se la no tai mi ua e o poina mai foi ya mai foi la so soni ya wala mata to fainga no tu mai se foi la to la fainga no pa ia ne tu o wa pena foi hawo wa mai tu lo to pa ia mo to man ta to fainga no tu le tu la e ono pa tu fa ma no ma fa tai to ia lo fa le li mo pe le lu so i fo tu ro tino sili le nganga ma fa tu ya to lua ngā ruenga roa pēnā pōi, ngā ruei pōi e kanesia, ia me se lama o le lango i pōi laa, ia wa lama le pōnga ino le hawhionga pa ia no tātou tua, ia wa lama ni a nganga mo ia malon mālo, pa mālo whaaputai, ia ngā leile li, manu ia mālo longa le le fiafia lo patele atu, mo lua man no whaano, ia me se pōi o pōwhang pōi nāwa yaso, ia perfi le mumranga leo le li i le lua soi fua o na mano ano pero ai pe se lao le o luma tanto e pero ai pe lunga pe am ngalo e ala i tato whainga lotu au vinatu i lunga le Radio Samoa whaapetai tēne lama te wea spatu e pa use le tupu ma whala i o tau pinangano mo tātou loto tātou talia le upo le ola sulu i o tātou vai o le māma lama i o tātou wana maru minute on tāna le tūnai fitu tau tua le Radio Samoa su lima i watoru a moto e whatano pātu pai e maurunga no tātou tunu au kirani manu tūtua oi o atu nu o mamao pe lama o maputa mai ai to e whatano pātu le tau tua pa ua o le Radio Samoa su lima i watoru a mo tāno lama o lama na ialum pānau ia me spoi le tau lea pala Palepu ma pusio to whangana malo le tunu so se mauta ngasi mo to malawa patalo patu le nganga whaanoalo talo lama le li lana mano longa pa iatu pa iane ia mo le marosi tātou te au ngā mo ia malon whingalo patalo patu ia me sepo le malo le tunu la to le tai la to le ala la to le ea pa aptai le li tau nu mai whainga malanga mai le tu ma le tu o kerope ia me se lama si o tātou tunu o Samoa tātou whielo ai ai leanga le leo lo tātou tua manu ia foi pōpuanga ia mai se foi wha moe mautu uai whio anga mana panga mai se o tunu o lo nopia ia i manu nopo ai malanga mai iau te oro nei last time me toi tariwai o le lofa le li tātou whielo ai ai manu ia mai foi lo tātou tua tātou te ai pa awau tau tua le Radio Samoa su lima i watoru a mo pa talabatu ia ola po iama mana inga pe anga po le pionga atu manu pa tai man pertua manu po ano e pa pena po ia fono pito i tua ma no lama sunga John To Perez
Hea te māptu e ale au pepe pili Ioane, ma whautua San Masina, Ioane ngā uta, ia mai lato umalama, lo maputa mai lunga le ape poringa, na minute au inata to programe o asia singa I maota ngase. Jesús,
sile tama e aleluia tia te ia tinanga noe a ia o Yesu ua mata solo fa ia tu ia te oe ia e alofa ma pui pui ngana mea i mai Matau i nene lalo langi whaingata Matau i nene lalo langi whaingata Yesu Keriso o le ano o le tua o ia o le tama i mamoi na whasisia na mali mana tatu Ua matau mawai o le manuia i leo lai whamabau Vinanga noe pa ia o Yesu Ua matau solo wha ia tu ia te oe Ia e alofa ma pui pui mana mea i mai Matau i nene lalo langi whaingata Matau i nene lalo langi whaingata Inanga noe pa ia o Yesu Ua mata solo wha ia tu ia te oe Ia e alofa ma pui pui mana mea i mai Matau i lene lalo langi whaingata Tinanga noe pa ia o Yesu Ua mata solo wha ia tu ia te oe Ia e alofa ma pui pui mana mea i mai Matau i lene lalo langi whaingata Matau i lene lalo langi whaingata Matau i lene lalo langi whaingata
Se pong maria ka le sia ka tari ko mai le fio anga sa potu mo tele sa na fai ina wa tu la I mai tato taimi malu minuto te ane tu nai fitu I le tautua le radio sa moa su lima e va toru a mo mana toro mo ni mano tato tu no wi monta malawa ta po ingo le ne yaso mo watu le mam lama to mo lama le nganga pa ma no ma pa tai da toro tato tu no oi lama pa ma no si ne yaso le pengo fie pe ngai tato mo le manu lu e se pengo fie pa yo lo fa I unga o manu lu se ilo tu le asa pe no vayat o fa ma no si tato te mo ai me sili ea ele sila mai neri tala tu lo pilngano mo lo to o fa ma no si e sel manai e wa fa pe ne so fa yu ia se I matu ia le nasa mo le lo me tu po le si lo me no te lo matu ia ene pai po na bala watu ia pe tala mai neri ia se va ku mo ia le si sa ku le ke la ko de lo pa tu ai poi ta to la to e ta to te manu tu natu file mu de lo foleni ai asi a to ai tanto te fai me sili mo le tua pe un fai me sili le tua hala ya Yesu Keriso o le ase tata li atu neli na langona fa tau ba tangata sai fu mo le loto mo lano tato bi fa no fa fo io lona bi inga wono mea ma tau ya te ya yaso uma tu mau pe le tua lona lava vi inga hele noa fa ma no fa ma lo si ai ta po inga le aso malo le tano fa pe po la ufinga venga pe na ino la unga to vine fia ya ta to no hanu mo le mana mo ni nga ya ina mo ia mo ma lo ya ma no fa tai la to no le la fa ma tu pe o fa nga ina telefoni ta o sa ngale mu ya pati le o a ma ave vi inga le tua le solia po tu la pono lungo la wala ta ua tele le tanga I mal la mai moli al wan le mo ta to tele o silfia mai lo ya le o mai ta ba le tamtau mo la ngale ya ta to moa e lo nga tu tonu moli o le tu ya tu tasa o ya ta ua le mo se lo minute slow down nai ma tanga I tamtau mo la ngale
ia pai lava saunga le mo o le nā, ia ma se po wha ilo i lungo le ala, ia se si lungo le tūla. Pono, munu ia lungo le ala i la tō fo ia tū, tau tai e su i o tō sa, ia mpātou no ina i mauta malawa, nisi wanga e tupe au mga anuenga amata nia fia fi, pa mnia le li, alu fia fia, na umana abe lau tau langa o pese tau langa o vi inga, ai mese o le vi pa mnu i le tua, o umatu nava yaso sa, pe ngai mga anuenga, ia le po natu e amata lau tiute, i le po i, wa yaso mo mo amata atu le pōna, nei pa mnia le tua, ngā benga le fiafi, ia nise ka ni sia o lo pa penan pa mai anato, taha po inga le fiafi, ia iai le anga leo le tua, maua tō fia, ia, ma iai pere whao unga le i ate o tau. So pa manu malo, Yesu ke riso tu pata lopa tu ai, so se mauta ngase i mauta malawa, tai tonu e leise me lilo le si whanga no tātou o tua, i o lopa atu o tua e te mano lo ai. Tātou te oto ai ma le langono ti ngā, o le tino, o na o ngase o mai o le tino e o mai, o umalama i e tātou, e o lava o lo pātua tua, he matu uatu i le atua, tāna pe alo pe ngano, mo tātou loto i le li, o ia lava o le po mai o po mai. E taimi te pāponga iwa, e maua se saunoanga, mai a li im te mai tai po mai, se linga tani seul wha moe moe. O se tāna e pai ngataona e talia, pai me ua uma. Io e ngata, moni e ngata le silipia o le tangata soifua. Ai pai me o inae a mata i ngā menga ma mana le ri. Nā matu langa e tātou te maua, te a siasi atu sa i matangi, so se mauta ngase, tu mau pe alo pātua tua. E papangongo tangi aore tala le ta e lenga i pe tesa, o se tātou maratu natu i tau sanga e fia, tōru suwaru tau sanga o ta oto ale sopa, pore pipili, i oe, nei tau sanga e, ora, tōru sipuru mono tupu, tōru suwaru tau sanga, ta oto, na ia mau ai, pe mai, e aile, ta e lenga i pe tesa, e oe pātari tali le angelu, e luatu le angelu, e ngai e pule vai, wo e lalo, wo e o i lalo i le vai, ia nā tu leo nei tanga tu pili wa nofo i lunga o le au vai mpatari tali wa pia anu i lano. Ia ai leise se tu uifo ina o ia i lano i le tā i lenga i pētesa. Uma kua ke i anu nei tanga ta mai i le whalonga atu wa whapea maripatala inga le i pēte pia mānolo. Pe maritari le nei tanga ta ele i uma mai le saunoanga le i ai pe mai i oe Neri ia uta pia mano lo ai pangarea. E saula angelo nga e pulu vai e neise se tui ina ifo i lano. A pai pe o te anu. E iale tangata e mua atu i atea. O lama warasi le fia le lii i le loto le nei tangata. O ato toa lona pātua tua. E le i o i nale le vai. Petanai le li tu la ia. Ma ave lo moenga. Wo e malo lo i lo whātua tua. Ole nā. Se langona le au ona whātua wā. Pa malosi atu ai ai nā tau o le ato toa le malosi. So se mauta ngāse, mauta mlau, iau te oro nei, o atu nuku e mamau. O lo whātua tua e te malo lo ai. Lo whātua le porklame. So se mauta ngāse o e maua mai le tātou porklame. Ia i wha malo longa lo tātua tua, ia te oto. Le tā e lenga nai pētesa, e o fole loto. Tolu se fulu walu tau sanga o ta oto. Aua o sau Yesu fia maroro. Sau fe soa ni o le vai e mawalalo. Le tā e lenga nai pētesa e o fole loto. Tolu se fulu walu tau sanga o ta oto.
so Aua o sau Yesu fia malolo Sau fe soa soa ni o le vai e mawalalo Toa tele mai ua fa malolo ina Le ai se tasi sei alofa mai aita Fui mai o Israelu Ne vai lele peanga e pu Tate o ifo se ualu o le angelu Silingi au pe fia malolo Io Yesu tale lava ora to ilalo A fai e ngai puole vai tate tuai Sau malele ngai Yesu malolo ai Wa e fe silingi au pe fia malolo Io Yesu tale lava ora to ilalo A fai e ngai puole vai tate tuai Sau malele ngai Yesu malolo ai Toa tele mai ua fa malolo ina Le ai se tasi sei alofa mai aita Fui mai o Israelu Le vai le peanga e pu Tate o ifo se ualu o le angelu Tele mai ua fa malolo ina Le ai se tasi sei alofa mai aita Fui mai o Israelu Le vai lele peanga e pu Tate o ifo se ualu o le angelu Tate o ifo se ualu o le angelu
whaawhia mai ali I fō mai E te ae fō I le tinga masani Iesu e ua nā oe Lo'u nei toi whaamoe moe
Le le ie tau si mai se pong mani la ngā whawhai aonga mai si o tātou tono o Samoa. Whamai atu ai le tātou proklame wa se singa i mautanga singase. Ve ia pes senga ve inga no tātou tua whai ma rua i ta oto ai. Lungo lo moenga baba ia e mata paleanganga i le mātango fia o le li. Whamaoni o lana whamano longa o lo pa iatu pa iane pa ifo. Mawara tātou manos. Tātou te au ngā mohi amron pin ngalo. Lofa te latu proklame. So se mautanga se ngase mo to mlawa. Ia o te roni o tano e mau. Ia il file mūmalanga leo leri. Hawa ta oto ai lungo lo moenga. So se mautanga se ngase. Mori atu lo to soifua. Lea sao mo mospa ponga. O le tātou proklame. Oa se singa i mautanga se ngase. Lua spurono minute ona tāna o le tulai malu na minute au ini a soifua. Tāna le tātou leina tolu pitu tasi lima. Eva tolu numera malau mai ai por tātou imeli on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page ia. Maua lamale no malau mai. Tāne tulai malu o tātou proklame toi whaolola leulua ia lofa tāne tulai iwa manu mano le upumoni. Tau lungai po leo se tau tua o ona pāta waa ia mano pā taile pā pōng pōng mai maro tātou tunu ia leo tātou iai le pō o la sana storo o kuso lu o ro limo mai a po tā po inga to molna male nganga pā malo pā tai mano tātou tunu mai so e ka le sia fia lo pa pena na nganu nue ai ia ma tātou lo lotu ai ia ma tu pātasi ai o tō pina mo tātou loto a melvi inga i le atua wono mea matau na vi inga pa malosi ne yaso le sao le li tātou patia ai pēa lona mātango fie malona alofa pa maoni ia i tātou hawa i tangata o manatu mai ai oi pa maoni le lofo le li ea a pen pon pa tai atu i le upengana venga tutofia le atua so se to bine ne yaso le pango fie vengai manu nu e mai se te pena ina la unga le upo leola, tātou fia talia tap tai nai lo tō soi fua, mora tātou wola pare nganga, pa lofa aptai anau tāna tātou leina, pa pe o iai ia ni asoi fua, ia mana nganga pa anolo tāna tō lai manu, tō i pa anola leurua ia lofa. Leo
Tavi tu la mai rono me lo te ona tala le tu la valu tonu ua eni se o manu lune fiafi a lungo tato api o polinga stasi la soi fuale te mama enti iai mai a loto TK famni atu le a toanga tolu su tolu tau sanga o si o tora in law o Leslie Afoa. Papatai mo le tau singa o maua o matua, pamnia le atua, i lo pia ngai mga nuenga, ma ia maua pea lo manosi e paa wawai ngā nuenga le nei. O lo e whaia o le tau singa o maua, God bless, we love you so much. Lo whātu no numalo, ma loto le lei, confessi, hea My Point England. Manuia tele lo waso soifua. Ia bed pata baale o ona fai maponga pa leo. Polenga le radio Samoa pa mnio soifua maro tato tonu te mati na
O som tua papensa lava nai pana wete o tō umalama pāmnia tō aso i fua i le so i anga leile li. Toi whapopo nisi tausanga stele so i fua mō nai tātou manatua pēa ia a mea pē tātou e whaia lona whingalo. Manuia te leo tō aso i fua le alofa le tua pese le moto. Ia
Se pagmania kane si pa tonga ke se ana Samoa mai le yo anga pori mauta o le malo i lunga. Tai tu la mai lo ta ton lava le tu la malu lo ta pen mai songa to ina ya to ala man potu pa punu. Songa to ina ya to pa ma pe pe ta to proclame. To pa la le wa ya lo fa se mai lo pa ponga Samoa. Fia le anganga le nei fiafi Samoa e fai e lo fata o va ia ma sui o nei por clame ma to te o fo lofa ma to e fata lofa atu Samoa i lo fa fonga ta po mai le nei fiafi o tinoa sa fa manu ina ta to au ma futa atu i ma futanga fa le ka le sia i ta po inga i so se fata fai taulanga i le nei sa ma ye le tununga lo fa peona whamanuia le tua le ngata ia i tātou o lo whafonga mwhalongolong. Ia mai seo au na pa ia le tua o lo whapeo na lātou wholo ina lo na whina ngalo. Ia tau ina ia whamanuia le tua e whawhiroa ia tuai i le sunga i whawhia ngainga moutou whaletua. Sunga i awao moutou whaletua. Ia ele ngata i lea o na i o mātou tina mata mā mātutua. O le mwhaifoi o na mafuta atu i sauninga ona o le tūlanga matua o le soifuanga o lo iai. Ai whaftai a vea nei por kalame o lo mātou whatinoina. Ia mau e tātou mawhtanga ma tātou lata atua i pēr. I le li e mau ai le manuia mo i tātou. Ia whatalo whatu Samoa, ai maise o pāanga masani a le tātou por kalame ua whautuina o le toi whaolaola o le ulua i alofa. Fea lava se no fuanga ma se meolo e maua mai ai al tātou por kalame ia polo au atu fo iai a tātou le tio le nei fiafi. Ma tu te whata alofa ma whawheiroa i atu i ate outou uma. Ia whawheiroa atu fo i le tātou le tio, le pūlenga ma le au whai ngā luanga ia maise le sunga le li a wao. Tua tau langi a taito ia lo whapeo na tu lai mai le fot i le porkalame le nei po o ale fa uino le porkalame. Ia whamanuia le tua i lau sunga, stein fo i la tātou mawai fo i atu. Ia le au taitai o le tua, whaftai o lo maupelo manosi, i le ngata o punonga, i porkalame e kalesia i teimio soundinga. Ia e o lava le polo, au lava lo tautua ino si o tātou watuno. Ia o lava le longolongo puia li, i meo tupu, meo le a tupu. Ia e maisio porkalame o nei po whale nganga. Whaftai fo i por kalame o mo pui senga lo whaalongolongo mai ai, maota ngase. A vea leo statou sao mo i latou o lo o mawhatia o na o tūlanga pangatia o le soifuanga mai o le o langa, whamanuia le tua. Ia, whatarofa atu fo i latou umalava o lo o whatotolia i ngase o le tino. Whamanuia le tua, a vea tatou mawhatanga le nei tūlanga le fiafi. I os whasiri ngā malosi i ti ngā o le tino. Tātou lata tuai pēr lo tātou whaola, le whangaloina o tātou uso mtua whawhine o lo to ese, mana tua pēr o tau, whatalo whatu tātou por kalame, ia manuia lau whafonga mai le neia fiafi. Ia e de whangaloina fo ia o tātou ainga, o mapaanga, o lo whapeona mai mua tāpua i mai so se tu, ia po tono whale, tono ainga, ia po runga le awala i so se mea, ia whamanuia le tua. Ia o tātou mafuta i le nia fiafia foi e whawhiro i atu foi ma whatalo whatu i le tātou whailaunga masani o tātou por kalame sunga le lito ina ia manufotu to ala whaofunu o ia lava o le fonga le tātou por kalame i poa sata i tasi whamanuia le tua o ui lava i tātou ola le nilano langi ia whaftai o lo iei tā leni ia o lo iei fui whamanianga lo whamanuia i le tua wasu sueina o la na fionga mwhasoa mai o wale manuia o i tātou uma. Ia mo mātou e whai ngā luenga o le nei por kalame o lo mai mo ma taptapu ai mai. Sunga ia fiu ma le ainga, whapea fot sunga ia fotia ma le ainga. Ia o na i o mātou ainga i woma pāanga.
mātou te whaatalofa, ma whaafeilo i atu ia te utou le nei afiafi. Ia, ai, mai rau whainga luenga, ma le pulenga o nei Porokalami. Whaapea tua i Samoa, manuia le tātou mawhitanga, e ala i whongaina o le fionga le atua le nei afiafi. Ia, sau, whaapea o nā, whea ngai fui tātou mo le talo le nei afiafi, ia ona tui nātou i fo i lea mo le so ino le tātou Porokalami. Tau whaia le tātou talo. Le atua mamanai, o le atua le langi ma le langi, le tamā le alo ma le anganga pa ia. O oi lava o le atua fofoa, o le sapena paenea, o le atua sapaota, e sila fia mea lilo malava. Mātou whanau nau atu le neia fiafi, mātou whaftaia le alofa ma le anga le leo lau fio, i lau tausinga i sio mātou atu nuu, pele o Samoa, mai se lava na yo mātou ta māma tina mātua, pula langoto o soifua le atua, tau lava ina e whamanuia i lātou, fia lava o mea o lo lātou whaafonga mai mō mai ai, au atu iai le ala leo o le nei li tio, whamanuia a o mātou mafuta ai i le neia fiafi, tal foi mau whamnianga, ni le sunga le li awa o ia taito talotu, lo tu lai mai whaumaino Porokalami o le nei po, ia iai whamunianga lau fio, stei fo le afo i atu, fia ngai malolonga nei po, ia to usu mai foi o no Porokalami o le vai asu, whamunuia lau fio, talo foi lau fio, whamunuia lau ona, o le la whapea na whaima fonga lau fionga le nia fiafi, tau lawa i nei au mātou maua, au whamunianga, ia o mātou mafuta ai i le nia fiafi, whamanuia i le whaafonga tāpua i mai, o mātou ainga, ia mese lau whainga luenga nei Porokalami, vea i ua o ni sui, mātou te whau au wina la mātou Porokalami i le nei lava fiafi. Ia mātou te taro lau fio, whamanuia mai lau fio ia i mātou, so se Samoa le atua i Samoa Sifu, Samoa Sae, Australia, New Zealand, ia matafa e fio le nei lau langi lo maua mai ele nei Porokalami, ia i le whamanuianga whapitoa lau fio, mangalo ni no mātou whaale tonu, o mātou se i au luma le li e whamanu moli. Wha mangalo e ala le tōt pa i o Yesu lo mātou wali whaolo wole matatalo atua nei. Amen. Ia le tua matango fio ni fo ivi ingai ui lava fo ni Porokalami ua loa na poina a o lo manuia i fo ile to tele
o e whaafonga pe i Pōkalame e re ngata i vivi inga whalenganga i aso le vai aso i Pōkalame whalenganga ese i ta whaafia laulang ia ole nei foi au unanga pe o na fita i tunga i aisunga le au po a sata i tasi i vi ia le atua sa mo tātou au lia le urua i aso sa o le tātou fō launga lona valu a le nei masina lona valu le ngata o le sawa linga wha le vai aso wha le masina a le fō launga wha le tausanga i te tonunga i a to telefoi nisi le ilo fo i le soifu o le o au na fo i a teito malo ma ufo i wha tau wa pe au lia le wha ungore nei tausanga i nei toi masina i o le atuli atu wa o lo tātou ola wha mai o le puao o le ata e na ona wa aia lava ma toi mou i o le funga fu i wha atusa i matala li tae au ia ai le lea ma mangu le afiafi pi tai ia tātou o tangata wha atu o tua o tangata au maumari ta se o le langi alo tātou no moni ia e toi whaaftaia le atua tu taspa ia tama le alo ma le ngangsa o maftaina le tātou whaasoa ma le tātou Pōkalame pa anga masani e pele le loto le au soifua matutua i tuli manu matawhaafia mai se foi oe o lo no pia i mau i lau whanua o New Zealand i so i se stete vi ia le atua i avanua le lei lo o tātou maua i le alofa tausi o le atua ia mātou te le o iloa atu foi ma le pūlenga le leitioni whaanonoanga o fia ngai manisi o tātou paanga ia e talo i pere mawhanawhana ma le file mua au alofa o le atua pe a matau fo i le a matango le nei masina ia o sofa i a tātou ia le warning na whape na o na e ai lau leti o po lau telefoni i swinga whaona pone i o le ase tala pe ana whape tau nu tasi le atu nu na lu sia le na lu le mafui ai warning ai ma le Pasifika ato ia o le ata lava ia mai mau pe ana whape na fo ila ngona o taimi e ta umise o umaloto i le atua ia o te la ngona ia o sola fo ile aso le na tupu ele e o saidingi lo fongo sa mo na fa uto i fo itangata ia o mamau fo ile atua ia o nei Pōkalame mo moli lo so i fua ma lo uola i a au mamana ma le tafu o le sa tauru manu malo lo ke viso mo lo tātou whaola. Ia malo le fola manuia, malo le soifua le lei, ui fo ina la ngona lava le nganga o le nuti mo moia, ia i vava ai atu o le ua hanga inga i lava ia cases fo isa moa o le whaamai, ia o le tenki fever, ia tari tonu sa moa le mana o lau te talo, tātou ona pongi e mana tua ai, lo tātou fatu, lo tātou whaasino manga, sa mo i sifo ma sa mo i sa e tātou te au mauni ia tunu ia e sisi lava le pola sisi fo i wha malama ma mata i Jerusalema lo si o manga ma lo tātou tupuanga i le ngalo sa mo e mativa ai o i le tamau a inga o lo tātou wha tua i le tua ia ne netu la fiafi ia te talo e le ua umo na wha manuia atu le usa o nei fa pena fo se la ngona paulava ia mo modi le nganga o le atua le ase upu e lape la ma ua fa so le feita wino le fiongo pa ia le atua ia e fa na wale loto e feta la ia le nganga pa ia o le atua ia e atoa iso ma ua le atoa e tumo i fo iso tātou ngau ma sa tātou nau mati fa le nganga e ala ia fiongo pa ia le atua ia o le nei la tu la fiafi o le tusi lea na le tasi ale, le i tūlau, tusi lea le apostolo iuta, ia o lona mata upu mua wa tasi ale i tūlau, le fō mate au maia na o le iwa lava nei, laina fo ia whaatawa ina le tātou maftanga, a inga mau o pele, au ona tofia le tua, sungai whaafia ngai ngai punonga ma e ka le siam fa le tua, ia o lava ni tala vau o e fia ia fionga pa ia le tua maise, o a inga mau o pele le netu la fiafi, fai o i lau tuspa ia fai fo ele o i lau tuspa ia o no tūlanga si so manga na te maua mai na te mata mai dungo le o lo sa ia o dungo matawhanga o le awala te le o fea lava ia pau lava ia wha auru whale ma ia la ngona ina pea le mamana o a fionga pa ia fai fo nai ia i le hoi ma le teulia o le whala ia o le hita fo o le fefe o le mautonu ma le popole e na o fionga pa ia le atua tai ina o e maa u le file mu tātou te to o mangai i le suafa o ke visolo tātou o li ima lo tātou whaaola. I uta alona mata upu mua a olona fai upu e lima whangata ma le fai upu e se furu ma le toru ia leo te talo sanga ina lo usa o nene ia na te amata ina le fita wina o le
o le mātusi whaitau a usi lau whaafonga sa moa i tuli manu e fio ni nei lalo langi ia mai le whai upo e lima e whaangata mai le whai upo e sifuru ma le tōru a fionga pa ia le atua. O te fia whaamanatu atu fo ia te outou i le mea na outou i loa na mua, na whaola ina e le ali i le nuu ai kupito, ai muli ane, ua whaumatia e ia o e na le whatuatua. O a ngelu foi o e na le tā ofi lo la tau mamalu. A ua tu ua i la tau le mea sa la tau nofo ai. Ua tā ofia e ia i nono tanga, whaavavau i lalo le polo. I lalo o le pōngi sā, se ia o i le whaamasinonga o le aso tele. E pei o so toma ma komoro, ma ai sa vangavangai ai, ua whai taunga pei o i la tau, ma ua muli atu i nisi tino, o lea ua tuu mai ai la tau e whai ma whaailonga, ua whaasala ina i la tau i le afi e whaavavau. E whaapea fo i lava o ia tangata moe miti. La tau te whaaleanga le tino, ma la tau tau whaatau waa i ali, ma upu leanga i e ua mamalu. A o me ka eli, o le angelu silisili, ina ua la fi nau ma le ti a Apollo, na ia fi nau i le tino o Mose, wana le wha maanosi o na lafo atu o se upuleanga e wha sala ia te ia, a ua na wha pe atu, ia o i le li ia te oe. A o ia tangata, la tau te upuleanga i mea la tau te le iloa. O mea fo e iloa fua i la tau, e pei o mea ola e le aise ma fau, e wha leanga ina i la tau e ia lava mea. Oi tā lofa ia te i la tau, a wāua la tau sa wavari le ala o kaino, ma feo sofi atu i le seseo para amu ona o le tutongi, ua whano fo i la tau i le fōu vale a koru. O papa i la tau i o la tau whai ngā ai alofa. Pe a la tau a ai whaatasi ma o tau ma le matau. Wana ona a ai lava i la tau. O ao i la tau e le o iai se vai. Ua whelele a ina i matangi. O la au ua malili o la tau lau. Ua le fua ua mate whaalua. Ua lia i ina lava. O pe au sou o le sami, ua whaapuna ia, a e mea e masia siai i la tau. O whetu wheo ai, ua tuu mo i la tau le pongi sa o le poli uli e whaavavau. Whaamanuia te le mai le anganga po ia o le atua, ma whesoso ane fo i le anganga po ia i lo fina ngalo, ia i e ala i le musumusunga mana, ma le tua lalo, ma le tua musu, a le anganga o le atua, le afo se upu, sa le atua i le whaitawina, ia pia na vatu se langona e whaatau wa lava i maa ua, wa atele mai tō whaatu fo inaile, si la fia ma lo tō tutalo, ia e mai tau ina ai fo i malele, ave vale ina so maa ua whaale tōnu i sa o tō mai moa ma se whaafonga fonga. Pe a mai tau ina, ia le, tusile nei o lo au mai ale apostolo ni o iuta o le uso i a kopo. O lo matua au mai manino lava pe a whaitu te mawhau i ai, a wa o filifilia, ia nei leina pupu lava mai le parka lafalo na lua, le ai amataina le whai upo e lima e whaangata le whai upo e fitu. Ia ma le parka lafalo na lua le e amata le whai upo e varu, e whaangata ma le whai upo e suma le toru. Te le ia o le tusi e pupu e na o le tasi ale i tū lau e ui o le wha uma le isi vaenga o le amatanga o le tusi muli o le tusi pa i o whaalinga. Ai na le tasi ale i tū lau pa e mai tau i ai. Ai o se tusi e pupu o ai matua a noa le whi au momoli le iai. O le whi au o lo toi wha a tepa ma toi wha a mata ma toi wha a manatu ai e le apostolo iuta i lau mai moanga le neitu la fiafi lou tua nai. Lou tua nai mole luma nai. E a fua se wha matalanga. O nai soa whaitau ia na maa whaitau ina e na o tala mai taimi o aso ua mawai le ua toi wha manatu le foi la ua tātou langona ina whaatasi i le afiafi ua mae ale tāpua inga i le malama ua mawatu le ulua ia sao au kuso. A whai o le ua e whaafunga ina ma mātou langona ina le ne tula afiafi. O lona winga, o lo o iai se porkalame le atua i lo so i fua malo uola. A whai sa e
mai taua o ma fai tau fela fulafoa i me fisosani atu le nganga pa i o le tua. A e mana tua upu matangata mai ngoi o lo taha ua e o lava i aso koma makomoro. O le fe au e wha manatu ai lava i lou so i fua ma lo uolanga fai e ina. Lou so i fua ma lo uola to i lalo. Lou so i fua ma lo uolanga le manu malo. Lou so i fua ma lo uolanga tātou te pupu ma popole i mea o le tino. Ai tātou te le popole i polo inga mamana ua uma o na whaata oto e le atua i to tonu o lana fionga le tusipa ia. Amen. Pe amaita wina i ai e matua e se lava fo ila wa usa ili ma le su e atu le nei mata upu. Tua te le lava se wha moe moe. E ui o le fe au na ave i ta ngata o le ainga o le atua o la fe momo wai. Le ainga o le atua hifo i tupua. Le ainga o le atua e wha moe moe le natura ma awa le langi ai lato tu ua ma wha atua na i le atua fofoa. Ai o se ata wa aia wa au maia e lo ngoa ai lo fina ngalo ma o matou loto le ne tu la fiafi. O oe a maa ule au mai ai le sa vali o le wha moe moe e ala i le nei tusi pupuu a le au na le atua por tangata wa ai o yuta. Wha mai le mautinoanga le a mata i lava i le whai upo e lima. O te fia wha manatu atu fo i a te o tau i le mea na o tau i loa na mua. Na wha aola ina e le ali i le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli muli ane. Ua wha umatia e ia e na le o e na le wha tuatua. Amen. I le mata upu e se furu ma le tasi le sa ma mo moli na atua i le sa ua tua nai fo linga o mala e se furu ai na matua wha maa ai na lava le loto farao. Peitai o le mala muri muri po le mala e se furu i le tangi sanga ai kupito mai le aise a inga whamai e le i aise maliu o ata o uruai, uru matua o tamai to tonu ai kupito. Ai iai fo ima le mautinoanga e iai fo i le ilungo le whanua e le ai fo i se a inga ai kupito e le i pae mamanongi le anga lungo le fonga ele i uruai manu o lato manu. Na wha umatia. Matua mata utia e le ngata uru matua i tamatane. A uru matua manu. E ui ala na wha ma peye fōlinga mai o la e o la farao e umato e tali mai le atua i ana au ona o mose ma arona e mauaile ma pusanga mo ia. Ai ngalo fo ia farao o lo o ta vale pea le taimia le atua. O lo o ta pea le taimia le atua. O lo o whaanga e atu le tai matoi sua mai. Wana pau ai o vaenga e lua e masani a ona langona ai u leo tātou mātua. Sole, sunga, whanau, le taimi lea ua tā, le taimi lea ua mawe, no nofo i lunga la uma le taimi. Sa uni le haonga ua tā le taimi. E o fo i e whea ngai ma, va ai lungo le vasa, whai ngā whaiwai ngā tei whale. E whaataritali nisi, se ia o ina tau sua mai le tai, po o le tau, whana e atu o le tai, o le ape, o na alu le o le whaiva. Ai mana tua fo, e le whaatali le taimi mo o e mao. E le whaatali fo i le tai, mo le tangata whaiwhaianga. O le whi aula le utoi whaamanatu mai le whai upo e lima. Ua toe langa mai ai lunga le tangata o le atua, e whaamanatu atu i le a inga o le atua whe maumo wai, po le urua i wha apolo polo le atua, po le whespona le atua o Israelu, o le tamatama i mata i lona fufonga, e pele i le fina ngalo o le atua. O le ua i atoa i wha manatu atu ai, lau whanua o ai kupito. Le fe au leo tele, ua toe mo moli atu le apostolo iuta, i ta ngata o le atua, mana tua, e na whaasawina mai ai kupito, a o lea ua whaafanoina e lea tua. Mana tua. Ia o lea na alu di savalinga, toi whetalai atu lea tua ia mose, whaailoa atu le nuu, o le sefuru iwa tausanga na ilalo, o ila tau na o le a whaawawina le savalinga, i ka nana lea,
fa le tino le na fola e le atua e tafe ai le sua susu ma le meli. O le lua se furu te usanga na ilunga, fa mai na fola i whanua fa alau tuafa o lātou tino, o lātou pona iwi na tanu solo i le sava linga fe mo wai ma le whaata amilo sanga na whaia e le atua, talu lo lātou le ana. Talu lo lātou wō ma fe tō mumui, talu lo lātou wō ma tuua ina le atua e ala ilana au na mose. A tō wawa ai le whawhanua, o le matua lata pe a sopo saoa, ia mose ma le taita inga ana i le vaenga na mana o ai le atua e wholau ai. Polo ka lame le atua e ui e whainga tā, ai tau nuua. Tātou, e mana o le Eliway, i le Eliway nga ki o soko i e vavela le atua e mana o le atua i le mea whainga tā, ai muri ane, e te sapaya ma e sapo maua manuia o le atua. La ngole mea whai ngō fie, e le hua ni ona vi inga e mauai. E le mapo ni ona ta mao a inga e mauai. Ai o le mea te afu si sina, o le mea sa e ngā pātia ma e oroloi ai, e tua i manuia. E si sina loi fofonga o le alanga o le fia, ma vivia le loto i le atua, whaafetai i le atua. Sa lulua ma loi mata ua sele nei ma le alanga, e le ona o au. Ai o lau fio sa e whaatupu ma whaasusu o hau aia na o le eli o le palapala ma tuu le fatu, tuu le tia pula, tuu le whai. Ai o lau fio na e whaatupu ma wha i o ina i le taimi tatau na usa ili atua i le whanua. Le alai au maia le mai moanga. O te fia wha manatu atu fo i ate o tau le mea na o tau i loa na mua. Na wha aula ina e le li i le nuu ai kupito ai muli ane ua wha umatia e ia o e na le wha tua. Upu e lua fia wha tau o ina le whai upulea i lima. Wha aula ina ma le wha umatia. Wha aula ina i ana mua a o le taimire nei ua wha umatia. I lo uala manatu na o au. Sa siri pe afa pe o hau lena. La vea ina mai le faa o la ina mua. Sa siri ana faa umatia iau i le whanua lea. Ia i kupito. A o le muli ane ua toi faa umatia. A o hina faa umatia. Tangata fe mou wai. Tangata tali upu ia mose. Tangata le tali tonu i le tua. E tali tonu i va venga. A le tali tonu i le tua na alama iai va venga mamanuia. O angelu foi o e na le ta ofi i lo lātou mamaru. A ua tu ua e i lātou le mea sa lātou nofo ai. Ua ta ofie i ia i noa tanga whaavavau i lalo o le pongi sa se ia o i le whaamasinonga o le aso tele. O haia angelu wa ta ua iuta. O fea o iei nei angelu. Na ona whaamanatu lava le tau e te maua i le whaalinga alo na matau pasifuru ma le lua pe a maua so wawa noa. Le whai upo e hiva e aruifa ananga i dalo le whai visuma le lua. E te maua ai le uleo na alanga ai le langie. Ia oli le langie. A wao le ua lafo i lalo. Sa tani maana angelu la ia ua toi ta ua iuta. O le tasiva e tolu o angelu. Sa avea o angelu mamana o angelu pa ia. Ai wha mai ua au ma i oe whaatasi atu i le sesei. O le ke rupi wha maru le ua whaingo ina o satani i lo latou whaatau oa i mea pa ia i le langi. Lea na tu lia mai ai satani ma le tasi vai toru. Lea ua whaingo ina nei o te moni ma nganga leanga. E oso wha ia le whanau whaatua tua le atua i le ao ma le po. Ai vava ai eipe a mauso wava noa. I le whaalinga suma le lua te utou whaapelo te perongia. O ina te malama i angelu i o toi ta ua iuta. Le toi wha matala i le whai upu se furu. Ai lalo i wha le whai upu se furu ma le lua. Lo matua wha matala manino ai. Wha mai wa le toi mau aso lato wava noa. Ua i loa i fo i satani ua matua saa ma ua pupu ulo na wanoa. Angelu sai le langi. A o lefa mai ua sai tia wha atasi i noa noanga. E whaavavau matao fia i le pule le atua i lalo le whanua pongisa. Le lalo langi lea e te soifua ma o wola ai. Leanga i le maua i le langi e a fio ai le atua se pongisa e tasi. O le langi e manino, o le langi e malamalama, o le langi e paia, o le langi e mamana. A o le pouli uli le maua i le lalo langi.
lea ta uai le vaenga mua na tu ese ina le tua le kenese mua a lona fai upu mua. In the beginning God created the heavens and the earth. The earth was formless, empty and darkness. Koku vavae o le urua I foanga ia o aso e ono le porkalame le tua. O le urua I porkalame ma le vavenga le na fai le tua. O le tu ese ina o le pongi sa ma le malama. Fa ingoa le tua le po uli o le po e pule le po. Ma le malama tele e malama ua ta ua e pule I le au. Le ala ua tātou vavae ai. Angelu na le Iai so lato whaatua tua pe I le tua. Ai na lato muli atu li se seo le ke rupi wha maru le na wha ingoina o ia o Lucifelo. Le alafa mai wa noa tia I noa tanga e wha avavau I lalo I le pongisa. Lalo I fea. Le lalo langi le ua tua I o ao. Ma tātou feo a iai. Lalo langi o lo tātou au mau. Ma ta ase ai. Fa mai le fai upe fitu e pei o so toma makomoro. Ma a ai sa vanga ai. Ua faita anga pei o I latou. Ma muri atu I tu ina nau ese o le tino. O lea, ua tu mai ai I latou e fai ma faa ilonga. Ua faa salaina I latou I le afi e faa vavau. Ai mai tauina fai upu ia e toru leo o umona o fai tauina 5 ono ma le fitu. O lo fa matala le past tense mo le future tense. O lo fa matala ina le taimi ua tuanai mo le taimi o lo o tatou sauni pe tatou te audia. Tomorrow we will never know. Ka ko ke le loa pe ka ko ke o akaiao. But today ole blessing for you and myself. Blessing for us. Blessing for the people. They obey, love, fear to God. O le whaamanu yanga, mota ngata, o e mata tau maana, ana whaatua malolofa I le tua. O le ala le nafa ma I le tua, o te popole a tae au. Wai te le I loa le me tupu a tae au. Whai una te popole a tae au te ua. E o atu Samoa na te malanga tae au. E o atu lafa mai ua vai lo ua tali, vai lo tua ngane, vai lo tua fafine, vai lo ta maa, vai lo tina. Wale I loa e le whaafenga inga tau le langi lau e kalesia. O le te fia alo te fia maua. Ni to e se kone orona ola, aua e te popole. Whaatua e whaiva venga le atua o tātou folau. Fia I le taimi nei. Nala foi le ma te fia I lava. E mai e whaatanu uhina. Le taimi le nei e sili le atua. Ona nafi o tua na I le toe sau I luma. O tae au, we never know what happened tomorrow. Ka konke le I loha pole alme tupu tae au. But o nei, today, e makua ka ua I le atua. Ua ka ua I le atua le taimi le nei. O le ala o tātou wawa ai le taha ua mai o so toma makomoro. Le a aina filifili e le nephew o Abramo. Le tama rota. Ai mai tau le atala maana ia. Fa mai le whamatalanga Abramo. Lota. A fe aina ia ta itai o tā lafu manu. Ai oa tātou fite aina I lango tā ua o le uso. Whawhewhea, pia le make sense I lau whaalongo. E whawhewhea ona taue Abramo lota whamai. Pe whemisa hai ata itai o tā lafu manu. Ai o oe lota, aua ne I tā whemisa hai. Aua tā te whesese ai, le anga o tā ua o le uso. Tau te sila fia le tūranga na tū ai a ao Abramo. E uia a kolpe wala aue Abramo lota o le atali o lona uso, o lona nephew. E whamai aua tā te whemisa ai o tā ua o le uso. E ma whaiona e aru wifo I lalo whaapei o lo wateri I ma e whaape atu I lo wateri I o oe o lo uso. E ma whaiona e aru wifo I lalo tafu o sa tauro ke riso ma e whaape atu I lo uso ha e kalesia whaamangalo ma ia ua o se o oe o lo uso. O oe o lo tua whawhine o oe o lo wateri o oe o lo tina. So toma lama komoro na filifili I hei lota na ave I hei le opportunity e le tangata le neyo. O Abramo e fili mua ai. Ai e ave Abramo le wha mua. E leo sa tangata e selfish. Ana o maa ua nei ma. Lo usa au ona nei. Le lo pele yo o i whanua ia o wha maria ria ko au ke manga o whanua la mukasi ria.
o le atuanga musuia le mangaku olo Abrahamo ku ule yava ngoa ka ko we musu e ku ule ngoa ka ku manga o ai fao o mai ka ko kaimi anga ku we apela amole ava ngoa fili ai le atali i olona uso tu sile lima o lota li fanua la ngatasi ai na ngalo na si sinai fo ile te yo male afi so toma makomoro e ui ai to afata ngata na mana ole tu ai fa sawina na toi tipa toi tuli mata i ama toi li liu le tina ole ainga ma tepa ile ai e si sinai fo ai fianga tu ina naunga ole olanga na toi fa nati atu ile angelu na tuli atu ele atua ma uli mau o lota mala na fa na uteine le na fa sawina sevi ia le atua Samoa pa angare toi fa ola le dua ya lofa au ye sei si mea o e mana tua le taulanga tutas le taulanga tongiola mana tua kalevari o le fanua na masoe ai le alopele o le tua ona o oe mau monei ina ia tātou maua tae ao i le langi ma le ola e whaavavau o ana nafi e le toi maua le toi vaia au le ua toi mo mori mai mea na nafi e hala i le nei afi ta ua lao mea o mai pe o so toma makomoro ma ai sa vanga iai ua faita anga e pei o i latou ma muli atu i tu ina nau ese o le tino o le mea lea ua tu uai i latou e fai ma faa ilonga ua faa salaina i latou i le afi e faa vavau e leo toi au mai se upo o le mele ua tu uai i latou e fai ma faa ilonga o faa manuyanga e faa vavau faa manuyanga mo ata e au na o faa malayanga mo le faa vavau o le upu le ta ua mai e i fa mai ua faita anga pe o i latou tau te sila fia le hafa ina o le fina ngalo le atua tu lou se faa mtalanga o le upu e le fetau i na lafo i se tangata le upu leo le faita anga o le upu e na o mea ola se tu lou a o le sila le ale atua i lona nu ua faita anga tu lou sa mo la ufa afonga mamana e pei o tu maanga a mea e le ise ma fau se tu lou upu lea na lafo e le atua i lana fea ngainga matua ola e le ngata ifo i tupua a ua matua ola ua pei o le o langa o manu e te taa lo lato faita anga matua o ai fai ma le lato le loa o lo si sila ifo fofonga o le atua e le lilo se mea fa fonga la fai upe valu le ola faita wina le uso nei toi fa matala atu ai le no nisi o vaenga i o le fai upue e fitu pe ona o faita wina e fa pe foi lava o ia tangata mo e miti la tau te fa leanga le tino ma la tau fa tau vai ali ma upu leanga ye ua mamalu tele i o tangata fo ia le taimi fo o tani edu tele o tangata na faia la tau fa le pope fo o nepuka nesa ai o fa le po na ulu atu ai ma ui atu ai le fina ngalo le atua i mea o le o langa le tatou te ola ji pe a fai e te mafa o fauli tani edu e lua ma le tani edu e fitu o le tala fa tatau o le history o le o langa le nei le ana fa matala ina ele au na o le tawhianga tani edu mana wo Hanania, Mesaeru, Maasaria, Maasaira. Leo au mai ai ngoi o tama no mai mai lato ana fa ai ai ngoi saka laka mi sako ma apitiniko. Amen. Au le la tatu te va ia i o le tala fai upo e valu. E fa apea fo i lava o ia tangata mo miti. La tau te fa le anga le tino, ma la tau tau fa tau va ia li, ma upu le anga ye ma malu. Te manatu ata lo sia ele o vea au. Se isi tangata mo miti. Fa mai wa o tangata pa ia ma o tangata wa o iai wa fa tau wemu ma la tau ula iai. E sele ta u o le nei fa sobu au maia. La tau te fa le anga le tino, ma la tau tau fa tau va ia li. O le ase tātou mata Samoa. Tātou mata i anga nuu ese. Ua o i fōringa, ua o i moauru, ua o i le ua. Toi titi ale i loale au le lei, o le tino na au maia e le atua, ua matua soo i pea. Ua whaatala noa fōringa mamana o le atua. Lau faiva se tu lau o pu isu o lau mata.
ua matua sulu i ai me ua tatu i ai, ua lātou whaapea lātou ia o le me pule ai. A mai tau i ai le mua le konito na e ono fai upo esfuru iwa, ma le fai upo e luisfuru, tau te leilo ea o tau tino o le manu lea o le nganga pa ia o lo o fia i te tonu. E lea ia fo i o tau ia te o tau, fa mai leanga ua o na whaata wina o tau le tau. Moko nito na e ono fai upo esfuru iwa, ma le rua se furu. Hale asu tau mai tau tupulanga i ona pone. Mai tau i, au taa aloi, tūranga i laka pi ese i soka wawa ai le whaatau nganga, whainga leanga sātani i le tino pa ia. Ua pei au le me pule ai le tangata, au le whiauna na momori e paulo i tangata koronito, e lea ia fo i o tau, ia te o tau, leanga ua o na whaatau hina o tau le tau. A vea lo tino, a vea o tātou tino, oni tino e pa ia moleri. Oni tino e whaalia ai lo tātou ana, malo tātou mata tau i le atua. Whamaile o le whai upo iwa o Mikaele, o le angeru sili, ina ua la fi nau ma le ti Apollo, na ia fi nau le tino Mose, ua na le wha malosi o na lafo atu o se upu leanga e wha sala ia te ia, a ua na wha pe atu ia o ai Yehova ia te oe. O Mikaele o lesi ngoa leo Yesu, le taimina fe tau iai ma Lucifelo, po o Satani. Le ana whaia ina i Satani, i le taua na whaia i le langi, e leo ni taua i ni anga ese, i ni tau se tūrou ni puru whana, po ni au penga malolosi e peo na whaonga ina, e ami ma nevi a tele o malo te tele, o le taua i upu, na whaia ina i Satani, na ala langa i tangata e peo na whaia tu wharinga na e sumale rua. A langa leo tele le whai upo iwa ma le whai upo se furu. A mai walato ala langa lele walafo ilalo Satani o le na ia whaia le ngaruenga leanga o le mori mo lia o tangata o le atua i le ao ma le po. O na toi wha mai lea ia oli le langi. O i tā lofa ia i lātou o eno nofo li whanua ma le sami. A waharu wifo ia i lātou Satani walo toa tele. A wahawa ia i loa ua saa o na aso. I le iso tātou maa losi e whaia ia Satani. E ata mai siri Satani ia oe ma. Ma losi siri mai ile mana ma le pawa o Satani na ilo ia oe ma. Fato ato i lalo a Satani. Ina ua e whauru whale ke riso ma le ngangapa ia. O le au tau le tu tau malo se le atua. Tātou te manu malo ai. I le ngata tātou te manu malo ai. Ai iu i le vi inga o le atua. Awa i le fia poto ma le fia pule. Le fa ua toe tu i talani o le tino Mose toe fi na watu ya Mikaele. Po o Yesu, le angeru silia le atua. E fia pule le tino Mose. Le ale upule na avatu ma le mana. E le angelu le atua po o Yesu. Ia o hai le ali ia te oe. E la ititi le la unga le angelu pale afife aua le atua. Ai fai asi pawa. Ia o hai Yehova. Ia o hai le atua. Ia o hai le li ia te oe. Le ase fe au momori mo ta ua le nea fiafi. O ina i tātou yo tātou wha le tonu mo tātou se. I le wā mo tātou usotanga. Ai ale wā tapu ia ma le atua. Ma Yesu ma le anganga pa ia. Wha fonga la le whai upo se furu leo la a whaita wina le uso nei. Au tātou anga ia tu nei toi whai upo toi o tātou wha so. A o ia tangata, la tau te upuleanga i mea la tau te leiloa, o mea foi e iloa fua e la tau, e pei o mea ola e le aise ma fau, la tau te whaaleanga i ate i la tau i ia lava mea. Tau mai tau ala whai upu se furu lena o wha mtala ina atua i le wingo le upu whai taang. Lea ua toi ta ua mai le apostolo yuta. I le whai upu le hiva le sa whai tau manino ina e lo uso nei. Whai upu le se furu. A o ia tangata la tau te upu le anga i mea la tau te le iloa. O mea foi e iloa fua i la tau e pei o mea ola e le aise ma fau. E whaaleanga ina i la tau e ia lava mea. Lea ua matuata utino lava. Le la unga ma le mori maua lofa i le taimi o totoia le atua e ala atu. I a yuta i tangata o le whengainga. Ona o le alofa tu noa o le atua e le tu maua i pea. E ia le taimi e tapu ni ai le alofa tu noa o le atua. E ia nisi o kerisiano.
mai ele tali tonunga talo sia ai le o la vea ai foi ma na ona peia o le kerisiano ai peia o le o langa o le mea ola se tu lo le wa o mai le fe au mo tato fa mai e upu vale i tangata o le atua e le ilo uso a tangata a o le udua i polo inga siri na fetalai a Yesu i le mata i o lusu ma le lua fai ue toru suma le fitu ia e alofa atu le li i le uatua ma lo loto atoa ma natu atoa a nganga atoa fa mai Yesu o le polo inga siri le na ile malona lua fai ue toru suma le fitu o le mata i o lusu ma le lua ia e alofa atu le lua te tua oi ia pei o oe ma ulava ia te oe e se le pao le nei fe au e pei o mea ola e le aise ma fau e faaleanga ina i latou e ia lava mea ne ua faatusa i ai e le atua ma tau atu i ai uta i sana e lua pei alo tou olanga o mea e le aini ma fau o mea ola e le aini ma fau ua tou faaleanga ai le ala fo i le ana le lefu o iso koma ma komoro le ta ua le tatou fasoa le anga fa mai ua iai le tau atana, le tau atama, ma le tau ateine. Ua toi whenofo a i le tupa malosi, ma le tupa vai, o le mea pito i sili ona to a saha i le tua. Na la ai ona o le lefu ma le wha umatia i so koma ma komoro. Ale popo lenga moa, ula vai au le ua toi tala ai tu stala le au fai evangelia. Ma tai o maleko luka, ma Ioane le lan toi wha manatu e luka. E pei o na po noa. Wala to ai mainu e pei o ona poso koma makomoro wafa mai e feo lolo poso toma mataimi so toma makomoro i taimi o le unga le te soifua mo o wola o se tua isa o le ma fa maunia le fionga pa ia le tua fa fonga la le fai upo suma tasi fa mo la to fa se vitawin o ita lofa ia te ilato wa wala to sava vali le alo kaino ma feo sofi atu i le seseo pala amo ona o le totongi. Ua whano fo i la tau i le fo vale a koru. To tolu tangata ia ta ua le fai upu le sumanetasi. Kaino pala amo koru. Kaino le tātou te ilole udua i fasi o tangata lea i taimi o tapo inga maosi ngā taulanga. Ono lea, ma na o ia, ina ia tau le leo ia, ai tau le anga ina, lona uso la titi. Waita ma le fie na ua palasi mai le whamanianga o le afia le atua ma muai le taulanga pe tai o le o siina lava le taulanga kaino lana ia lava awala na whai ai o apelu na halu le peleni ma le forka lame le atua ta ua pala amo na whai atu le iai palako pala amo se ilonga ai o mo se whaalinga le atua ia te au whatau whai atu toa e minoi lea pe tai na ta pena lava le manu mahalu pala amo. Le ale vaenga va ai. Te maua na ale numero mta upo rusuma le lua. Upo toru suma tasi o toru suma le vadu. Wa o la lo fa mai wa ya sasa le asingi ai fanga nganga ile tu le asingi. Wa i loa ile asini le tangata le tu mai le ala va api o se ila na peru fa umatia le matai le ti ele papa tu le asini ai le loa le tangata. Fa ngana loa ele tua le ave fe awolo tu mai le ala mai pala amo ana le se no nei la wa sini wo fasi o tia nei oi ia isi la se va inga matu ya mo oi o e lo le tua yo mata fa le ngang yo fofonga fa le ngang fa mata o e si le fia le tua telo te imita to te ala langa tele o mana vanga mana la unga ta pena le le o fenga runga tu tofi o vi inga ma pesenga yaso le no ma tau ma sau ninga to tonu ta po inga i leva yaso ma leva yaso o le tala ma sani ma na ia le la unga ma na ia pesenga ai uma ai fai to amalo to au maru to a mata le o langa fa ai kupito i se savalinga o aso le vai yaso ai akor wa fiwa mo se fai atu ai fai alava fa mai na folo ola ai ko fa mangale le pala ai folo ola ai ko mai na le anga le upo mose fe au mo mori mo tato fai lava le na male nei o le tato fa o le tanga male ola ai fa vavau e sa uni lava oi sa uni a ele o se me fa uteleina o le me ta pena to tasi oi le fe au e pena mai nei la pata inga le o tele mo o he maa. Fa mai leo fai upo suma le lua o papa i la tau yo o tau fai ngā ai alofa.
Pe ala tau ai fa atasi ma o tau ma le matau. Ua na o na ai lava i latou, o ao i latou ele o iai se vai. Ua filele a ina i matangi, o la au ua malili o latou lau. Ua le fua, ua mate fa alua. Ua lia ina lava. Lea ua fa atusa, ese le matango fie i le fofoanga le atua le olo amai aiva ainga i le fai upasuma le lua. O papa i latou i o tau fai ngā ai alofa. Ia isi tangata matua ma a ma fau. E ava ai o lo i te meo fai ngā ai matua le i loa le isi. Leo ava i fe au mo mori e o mai amo i tātou. Pe a latou a ai fa atasi ma o tau ma le mata. Wana ona a ai lava i latou. Nono winga o tangata na ona maua a ai angalo se fa afitai le tua. Matua papa maloa o latou loto. Le aise vi inga pe ona fa mai. Le apostolo i le ekalesia Roma ma le ekalesia i Korinito. Petou te a ai, petou te inu. O ha mea uma o tau whaia, ia whaia mea uma e vi, ia ai lea tua. Ua papa ma lo la tau loto, le aise whaafitai. Ua a ai ma le mata tau i lea tua. Le wha mai Yesu, e whai lea ma wha mana tunga yaso uma tau te ai lona maliu, ma lona wha lava au, ia mana tua, e whai ma wha mana tunga. Aisea, e tau ana mua le whaafitai. Mua le tātou. Faa manuianga i tau mafa ma mea ailanga o isi tau mafa wa ona na isi mafeoti o isi vai inu wa mama i isi mafeoti pe tai o le faa fitai ma le faa manuia o le lave inga na le atua isi tau mafa ona ma se vai inu ona sa tia mafa ma tia ma le petia ile soifua ma le ola o le faa nau e a lofa i aile atua e se la le tau o le tau faa unga le tatou faa soa ne tu la fiafi le au maia mo isi vaenga ia faa mai o ao i latou e le o iai se vai. Te no whamu mawhau le whamatalanga le ayuta. Tātou ia umalanga i lungo le vaalele. Tā vai ai au ai o ngā kukongu le alu le vaalele. Ai lalo au lau makamaka ifu. O longo winga. O ao ia wai. A hao ngin ke kere ki munga a koale vai aso o kimu. Kako ke ofo kau ke le vai ngi. Ngi punga vai de vao le langi ma le lau langi pe alu le vaalele. A o le fai mai longo winga e fōringa mai. O ao ia felele le ai. O lo o iai le vai. Au le fatu sahina ele atua le fe au na momori ai uta ta utangata o le atua ua peia o toni au na felele ai ele ai se vai le se manuia le ata o le vai de tuspa ia male tala o valo anga o le ata o le atua le ata o le vai le olanga foi male tino o tangata e varis furu pasene o le vai le tino o le tangata e se la le ta u le mai moanga le au mai mo tatou fa mai ua felele ai ina i matangi o la au malili o la tou o la tou lau ai nei ai i le tuspa ia whaaperata ni alo au mai ai le vaenga lea wha mai ta the autumn tree lona wingo le la au le taimi le sui ai le tau wha mai leo le isi whaamatalanga i le vaenga leo au mai o la au ua malili o la tou lau ua le fua ma mate whaalua ua lea ina lava e se le te leo le wha au le au mai i e le ngata o le fe au mo le la au e le taimi e sui ai le sui ngā le tau le vevela ma le malulu a o le fo ia au maia fa mai ua malili o la tau lau ia tātou te iloa o le au maia le tuspa ia wha peretania le vaenga le wa uprooted ulono winga ua le aise fiso o ta inga tu o haa i le la au ape o haa ia kukaina mea aia le la au o lau fo o le la au e wha moe i le la e ese le mata utia o le atua le na whaia le fofuanga. Le ua taha ua i le la au. Whamanuia i le atua i lau o le tino o haa. E whamai le atua o whapena umala wari tangata ua mamao maa. Ua malili. Ua to ulu lau o le ata o le lau le wha le anganga o le tangata wha le anganga. Tangata e mata u i le atua. Wa le aise mata u le aise alofa. Wa le aifo i se ava. Ma se fia i le atua. Whamai ua le fua. Wale aini fo so se fato anga lava e ala ona tauti ngale ta mamari tina fai fato anga te tele ni atunu tasi ale va enga lai tau la iai luluina mole selenga to ina ia fua ia pe la vontade va ile matina ile mate suru ia fai peluatas a fe atu Yesu fto a fo imane manu la ola le matina tasi tu la wala la tu Yesu le ai masea ai ma se fua fa pena ale o langa te usiano e la ola il va inga i upu ma le tūru ma le ekalesia i la
matua le ai se fua fa le nganga e mapo atu iai ma ai ai le si Cristiano o lo fia maua Yesu i le tangata ua talia Yesu mai lo le male vai nga fa ai ula fa i pesulua ua mate fa alua ua ria hina lava mana tua o lo au mai le ata le va inga le taimi le a fio mai o Yesu ele leilo tato woti le oti mua le ai e oti nei tanu mia o le fa ai longa o le moi se taimi le ona e tu le taimi e fa hali fa adua mai Yesu le fio fa adua mai o Yesu ai a fai e te oti le taimi mua e to e oti le ta o le second resurrection wale ila se fa moi o le second resurrection e na o sa tani mana au o le pongsa e to tu fa alua au tangata o le tua te taun tu mua ile fio mai o Yesu ai la le tusi mai le tua e ala ya yuta o le la au ua mate fa alua ya ele ta wale me mo le olanga fa pa ina o le oti fa alua o le mea e na o satani ua lia ina lava ele ngata e oti ma mate fa alua aua lia ina wale se fa moi fa fonga la tato fa upu muri o fitau fo mo le tato taimi toi e fa suma le to o pe au so o le sami ua fa puna ia e mea e masia sei la to o fe tu fe wai wa tu mo i la to le pongi sa o le poliuli e fa vau ia le tua sa mo le fe au mo mori le na mo tato e ala le tato por kalame toi fa ola le lua ia lofa fa le uma natu mai le tua toi fa ola mo toi fa manatu lo tua nai mo ata ia o le fe au lava mo tato ile nei tu la fiafi o pe au so o le sami ua fa puna ia a e mea e masi asia i la to a o na matua vili le lititai e wifo i lalo ia le ilunga le pefu le i lalo pe a o na pa uma ngoto le mafui e le lititai le ua fa atusa i ai le nefu o le loto o le tangata o le ise fa moi ona ua popole ma fia i mea o le olanga ma mea o le tino o fe tu fe wa i ua tu mo i la to le pongisa o le pou li huli e fa vavau se ase au ntato wa ia ni fetu e fe pulafi le malama o fetu lava ia e va ia le poli huli ai fa mai o fetu fe o ai la to wale mautonu ai wa tu mo i la to nei fetu oni fetu mole pongi sa e fa va ile upu fa valo anga ata o fetu fa lili wina o angelu o le ala o mai mo tato o mai o fetu ele tu mause metas fetu fe o ai ua loka matao fia ele atua mo le pongisa e whaavavau. Le neila lo langi te soi fuama o au mawai. Ia pe ona whamaitu stalo mai te isfuru ono whai upoe, losu male ono. Se ale au ngā tātou te mawai le lalo langi uma. Ai ma o mau lo tātou ola. Whamanu ia le atua, se fe au mo nea fiafi. Va atele atu ina se wha le tonu, ma se lape i ngana. Ai taula pea lo fina ngalo mo lo tātou wha moi le atua. Talo ile tua tatu toi filo ai foi ile le salo na lua na vai as pe amori soi foi ai lo o to soi foi ma so mato nei ola ile a lofa le tua tatu fai ile ta fa taita ma mo le ava no fa tai mo le taimi fa tai mo la o fionga le tuspa ia o le upu e tala talangata e ona o le ngang pa ia o la o fio te fisosa ni mai fa e ma fai ai ona mato pa ia nganga ma loto le au fatu tua o e o lo langona pea nei fe au momori ia fiafia o sa te itasi i le porkalame o le toi fa au la ola le udua i alofa amnuia i a inga ma wo nisi o ia i le fa vau ma le loi fonga malingi ona o le vala au le oti fa maise le wanganga sa moa e manatua ia mato talo pepesi e le fa mai wa fano ai mamali liu nai whanau pele ta māmato o atu i lau fio e te sila fia mea uma e lo whangia pui marutia sa moa whamanuia sa moa so studi manu le laulangi whamanuia fole au nangari nei le tio o na fo ia taito fale tua male no whaalo male e kalesia whamanuia fo ia te i maua nisi fo au na le tua o lo muli mai in por kalame whai o le nei po ia leo ina ma ia iai le file mua o lau fio i lau upu whamanuia mai, whamangalo mai, whaiva matiuti o le vai asfou, whanau ia o onga tapo inga mātua, tā tau malau fio,
e manu ia i me uma mātou te whaia ta mātou te le mwhaia o se mea mātou te mawhaia me uma i lo wha malosi mai tu mau mai ta mai o mātou rungo malawa le alofa tu no lau fio fide mo Yesu Keriso a to ai ta male maftanga mafana malu ngang sa ne yo le fa va dava amen
maoni oe e tonu mawha maoni lava oe Se pong mani ole Peace Chapel io e matau tia oe mai to le tanto po klame per pa po malo le tino to Paolo la le urua ia lofa pele le sunga to ina to ala man foto pa no sunga to ina to fa mo pepe nei po klame ma lo fa tai ia na ona pele le nei po klame mo ri po ia tu lungo ala pa to lu nei mo to mala mo ri po mano longa nei po to po mai po tato po klame le na to Paolo la le urua ia lofa i la Samoa le ua tapel mai po i le sunga pasta titi salpea mo le tato por clame me sol par tu a Tania manu mano le moni se mai la pa ponga Samoa Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puada. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. We worship you. We worship you. You alone, Father, are worthy. Hallelujah. You alone, Lord. Hallelujah. Whamanuina ma whaneneina. Whawhitaia ma vi ia lau a whiota mai le aunoa. Amen. O le tua mai le vavau e o i le whavavau. Praise God. O le tua moni e tontasi. Amen. O le pule awao me umalava. O le na mai alofa mai. Hallelujah. E alai lo walo pele o Yesu Kiriso. Whamalo whawhitai, whawhitai tele le nei aso. Praise God. Whawhitai fo le ne fiafi wau dia mai. Whawawina le polkalame lo mantu atua i le abanoa ma le whaitotoa nei tāpeneina. Le amataina so lava ina whaiwina tama. Si tiu alo whai le aunoa. Amen. Hallelujah, Lord. Le aunoa tama awa o pea lau fio. Praise God. Whatonton fo lau fio. Awe ang le leima whamanuia fo i tama helen walua lo wanganga bai. Amen. O te walanga ina lau kumoni. O sio matu atinu pele o Samo. Praise God. Lo matu atua whaftai atu ele i maliu fua lo walo pele. Whaftai atu lo o lo ngalua la upu ele fo i fua e whavavau. Hallelujah. O lo wanganga bai ala so swansiri. Whaftai ele fo i fua le fiafi. Praise God. E Samoa e manuia le loto ma whamau lalo ma whawhitai oe. E a mata atu i le nei a fiafi o lawa i le whavavau. Amen.
O fina ngalo lofa whataunu e leo le loto o le tangata. Tu mau ia te oile vi inga. Nei masoma. Ala ia Yesu le whaftai. Amene, amene. Amen. Halleluja. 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 Ja vi elali ile nei fo itu lau le fiafi. Praise the Yo Lord. ori alo toi fa nga ina leo fa tau wa. Halleluja. Fa pena ona fa felo ayatu mau falo fatu. Ma fa talo fatu. Le tato por kalame le ne fiafi. Por kalame manu malo le upomoni. Mo se o tato atunu pele o Samoa. Fa talo fatu. Ie fo yo ma tofi. Le eini tofi, mai ta mama tutua, se yo o lava yalo ma whana witi, whatalo whatu. Whatalo whatu foi tato viewers i lunga Facebook, ma le YouTube. Yo whea lava lo awa tuale au nanga le nea la leo, whatalo whatu. Whatalo whatu foi le au na ia taito ia matu ngalue le nea fiafi, ma lolo nsai, ma lolo whamalosi, whamanu e te lele atu e lau sunga ma le ainga. Ia whatalo whatu fo ielo no whatapuai. Whamanueina loto wa fo ile nei porkalami. Whaongaina lau au na whatau whauti te salipia. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo de auso. Ile nea fiafi. Australia, Samoa, New Zealand nei. Ia mai se tino keriso lau tele. Whatalo whatu. Lasi se whatalo whale nea fiafi. Ia le sunga ia titi salipia le avia maafi awa le atua le nea fiafi. Whamani te lele atua e lau sunga, o nao se au na whatau wā. Ia tali tonu whaunga mana le atua lo mawai pele malo si a wale, tau alanga ina le upo le atua. Whamani te lele atua lau sunga, ia e mai sele whafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa, hele nea fiafi, vi ia le li. Praise God. Ia, vi ia le li. Vi ia le li, ia. O i lungo le tua le ta whawhitai ia o le ta whatalofa fo ia, my dear. Amen. Ngā ki o le ta whatawa. Praise the Lord. Praise the Lord. Anga le leile tua, ele ni fo ia fiafi. Ia o whaonga ina i peo tau la whatawa. Tau langa pele lofa tu noa, sili ese, antoa, e pa ia, e mamalu. E tau langa wa umon tapena, i lungo le santau. So i fumanuia, e lelofo le tua Samoa le antunu pele. Tolu fitu te silima i watolu. Numera mwhaina e wala au mai ai. Pea mena mia se fsoswani. Ia o. E whaafonga foi ua, le fuila utala noa antu fo. Te tala leva noa, tolu fitu te silima i watolu, so se vaenga lupo le tua te mena mia le fsoswani. I ona soe le tūlanga le awa wina, i apo. A mesia... Ia tauto pea, e whataua pele loto ono o le whamtalanga le tuspa ia, o le alofa ia tātou. Ina ia aua ni o tātou a fia i le tūlanga leo le maa ele ngā ai le te tau. E leo se tala inga o se lotu. O le moli mau ma le tala inga e wha te tau i le mena tupu i lunga o le santau. Alleluia, o Jesu ke riso lo na suafa. O le aluafe te usanga talu o na whataunu. Ia, e o mai leso. E le mawhaina ngu ali polkalame. Praise God. E e fwoi le tartonunga e le o ngu e fwoi au auna e alo lofa moni lentua mai lantou o loo tala ina fwoi lau pomoni. E uia na mauti noa e le to tele. Ia e le tartonunga le na. E le na mantou. La fwoi tau alanga inisi. A le to tele. It's sad to say, e siriakun ko gelele au leus kakai. Le au se seina, le upa le tua. Ia leo se upa titia, ma lama le tuspa, ia ngai le ika le hae. E ke whapea i fwoi lolo to le eio, ua nau se au auna. Praise God. A le mele tala no mai se au auna, o lai tono le tuspa ia. Amen. Alleluia. E wha solo a ina wha se seina le tō tele. Tala le tuspa ia. Alleluia. Praise God. Alleluia. O le ato tele ama whaaseseina. Ia ai le mawhai afu ia o na ngā jiaina ma e liuliua. Lave ina o la soifua o nganga mo le malo o le tua. E uia e o i kua iskangaka. Ia ai e lave ina soifua mola.
mole malo o le tua. O le lapa te inga matautia e whatutau, ia, i le tino lea, po le kalesia, po te ngata tāpuai, ia, ua manantu lo tāpuai le tua, ia, e leo se, o le lapa te inga te lele, api le lapa te inga nā, o lo moli mawina le nganga pa ia, ia, a moli maulo le nganga pa ia. So lele pepelo. Tau tino le nganga, e toi o ese, i le mata upu o le whatuatua. Tau tia leo la tupo i le tūlanga. Ia ai la vea ina te ngata. E whapupula ina mantau e o lewa na tapuai, ai sa tapuai lalo le meingo o le nganga lotu. Ai le tapuai lalo o le tūlanga ua avea mantali i ma whawhine ina ua salamo moni ma whatuatua ia Yesu Keriso. Le se senga na mena e longo fia le la au i ona fua. So stanganta ua lofangia e le tua pe ua salamo moni ma whatuatua i le li. O le lava tātou te le tino i le whapea, ka lia lo le li, se laupa sengi leo kakuolanga, i le koe yeia se me whale kongu, no. That's not gonna happen. E yeia lui tau. Ai ole mea ua mauti noa. E le toe yei tu maulo o langa i leo langa sa e o lai ma loo foi po ma o foi o langa na ma o lai mo mua. I le teime te langona i le lofo le tua ma e whaia i lo le filfilinga, tonu le filfilinga potole na. Whamau lalo i le tua ono o lo tātou, ono o langa no tātou o lai. Ia mesi lo tātou lea mana i o le tua, ia ma ofo tu lo tātou o la. Talia Yesu e ve mali i ma whaola i o tātou o langa. O Yesu na whaasatu roina, o le Yesu ma o le kaualanga i Paulo. Tele mano noai. Whalupenga o Yesu Keriso. Aleluia. Tele mano noai a makar genesi o le whalinga. O hi o le tua o me oma. O le Yesu lea, ba vai a ma ua manino ma ua taualanga ina le tanganta le ipu filfilia, whapitoa mo Samoa. Ia a whaila le whamtalanga lea tuspa ia. E whainga tā tele fo ilana tātou o e tau mawhai au ono i le tua, e kaku kami e se iawa o ngā lipu filfilia, o le tua na filfilia le tangata lea. Ia pei au tātou, ia whao ngā ina si tala lata mailana, ia o le nei teimi ia laubu o le saungia koe, e whaile whainga paloko po ai ia o a oi fuila la tula ima, ia o la tau fuina e tau ave, o ala fwoi whawhita auri o ani upuma, ia ala lawa e wholaua o la tau laua, o whaafoia le, e whapena, a whaifoi peongia kung oila ua palemia. Ia peke re fie iei, ia malio ka kuloko. E palemia kanga, e whalongo hi kako. E whapena la foi le tūlanga, foi le di tū whale anganga. O le tuona tampena ina, le ipu filfilia leo le isa la elu to malo. Le sa mo ingo ia Saulo, ia ua Paulo, le lofa tu noa o le tua. Aleluia. Saulo e pese ia kalongo le kangaka maulunga. Paulo e pese ia kalongo e tangata whatau waa. Ai o le mea la ua tu ia le tua i tutonu. Ia e mana o mia tangata soi fua uma. O e mwhai o na manava i tutonu ma manava i fafo. Praise God. Aleluia. Odo, especially calling on kamaloa, o tangata nu ese. Ia e whementala tuspa ia, e toi o ai lumo tupu, toi o a i tutonu o Israelu, o Yerusalema, le vala wino le tangata le nei. Te min wha so ai nau te talatu le lenga. Ia a whaia e te fia ma e filifiri te whafafonga, ma lo whafitai, leo se tala ingo se lotu. E le te min na whaloa e foi ma whafsanga i le tamaloa ma le tangata, le si foi apostolo Samuai, tapenaine le tualono soifua. Ia wha soa toi lo paulo ma keu lo langa sko ingo pikelu. Ina ua angantu foi le si teng. Ia e pifa pe ngarko inga halualu yo, ia vai mau aku lea u apostolo po atu, ua nga iatua wauna le tua, iang koe o soe sifui lai e, pi e muso ilo aku o lai, langa minko whakasi o, ia ma tangata e taua o tangata le peruto meina ia po tangata nuese. Ia ai, vi ia le li, ile teimi ai ia le tua nalo whangi ai, ia e le titi foi le whangaine le tua o lona soifua, praise the Lord. E muli ane, alo whangia paulo mwhapapula ina una mantama, whakamo e le tua, ele polkalame lava le tua. Aleluia. Ia e le kiki foi. Whamamalama e le tua ia pekelu. E uia, ngakako osi whea ngainga. O le tua ma o tau. O isi uma kungu o ngu whapaupau uma. Ia e malamalama pekelu. Le ua whasafua le alofo le tua. Wo o ainu wese.
E mantua la, vi ele li. E tala ia Cornelio, E vai atu le tua e whai maisi. E ami akua mai le ai kukoulo le leia e le mako ke le mwhainga waku o mako o tangata iutaia ia po tangata o le tua a o tō o tangata whapaupau. Aleluia, ai whai mai e whai loa ma whetala ia tule ngang o le tua petelu tūlai, kulunga, alu. Alu o kangakangai waku, ngō o winga aku. Alu iei se e o iei le mea ngalenga o winga aku kakanga. Aleluia. O le winga la le tala, e o ia petelu. Walo fungia lo nolang, ala i al mafau fa le isala eru lunga. O faula inga, ai faula inga fa isala eru al me pe pe si ai lunga lo lanto pito. Ia ngā langa keu le leia ilo e paulo inga, inga ua pupula la matal tamalo, le pufilfilia. Ia fai mai loa, pekelu, fa fonga mai, fa longa foi lea pekelu. Oe, mau, on ta ua lava o na lentua, au lona i sesinga, oe, e valawina oe mo tangata Israel, especially for those people. O au, valawina au, mo nuese, awala leoso mai oe le leinga. E te mauei, tustu singa lampostolo le kalatia, Aleluia. Ia na umana whapea tula na upu. Ia ai uia ilea. O tātou iloa. Wa lofa ngia le tua. Wa majala le lofa tu no le tua. Ai ele ke me koe kawa vai eile e se senga o tātou walawina. Langa auso se se ka koe whaile mele i whika ngalo le tua whai. Me ngai alinga kele le se se ole. Me mao se inga ma whele whele ile upo le tua. Ai le whele le upo le tua. Al tangata o loa wawina e le fina ngalo le tua ke oso i runga fua. Ia ngalaku lo le whapenga. Po le ale ke le ma le mawalunga o so kulanga mai whea. A whai ele i walawinga o le tua. Maria lo lota o e teita. O mea o mea le tua. E pule i le tua. E tō mai le tua ia te oi. Whamanui hai oi. If not. Ia whainga kā lo leo le mea. Ia ngoso foi le runga ia mwhanga sisi mau foi. Ia mwhaifunga mkwa ia ka mai al kuspa ia. Ai koe foi ai kua. Nga walawinga oi. Tana tuspa ia le se upatiti. O le whaiva e le so ngā whaia e stangata. Ia waka alo i Samoa, kalongope au o Samoa, ma kwa ka alo i Samoa, ma ngā ale whailanga loku whai. Ao so ale runga whai mai o i al whaifeau, o i al whaifeau. Ia whai le wo o ai aposkolo, le fo fi aposkolo i fwoi ko kele o Samoa. Even e leo whakanga inga kuspa i al ngamea, ia. Nā na whapenātu, ia lo rumo le tua me uma, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ta ua le upo le tua. Ia peana, ta mua duele nefiafi. O le lofa ma le naunauta inga ma le fesoswani a Samoa. O te malama soi fua tautua o Samoa. Le soi fua au auna o tangata Samoa. Soi fua le tangata lotu. Na o wola mai ai, na o ui mai ai. Aleluia. Pe kokoso a vai pe fai le fiefia ai kau mawai ai fai al mela o sau. Le whakowunga ma le mela o sau e fai. Aleluia, fi ngau e fai. Whapipi ilo iai ma o le tua. Ia polenga luenga le tua. Even though e leo vi iai le tua. E ku ilo iai ma le malosi. E le mawhainga e whapea mai Samoa e le iai. E lana no fetu e le mawhainga e whapea mai le ina o ui mai iai. O le manga ia foi leo le kalangoa. Kalangoa e le nganta o lo tusia tuspa ia kalangoa i menga ui mai iai. E le mawhainga e whapea mai e. E leo kai ko se me uri po se sainga. O ki kalangoa ko o le Samoa. Ai o le Samoa wa lofangia e le tua. Amen. O te whawhetaila i le tua. O le lofo le tua. O ngā lua ai ma whapupula inga foi o tamata pēo nei whafonga to mua nei fiafi. E le na o mātou. La fo ia isi uso au na lo tala ina le lofa tu no le tua o whea la ngā lurue ai vi ia le li wha malo losi. Ai le ngā tia mai au te le fefe tau tala, ai le tō tele. E sidi atu tō tele au na lo whawhilongia tuspa ia, ma ola e whawhiawhia tangata ma su e mea ai quote le upa le tua, sidi akun kou kele la wali ngā. Which is sad to say. Amini. Ia e halua, e ngā lua au na, e ngā lua puno wa ia Samoa le tunu pele, you know why? Tau ngā tālo tātou tau. Tau ngā tā. O le toto na malingi, e leisi anga sala, e leisi pepelo. Hallelujah. Praise God. Sia tua ina lofa. Sita mai na wha mahoni. Ia leang tomu atu tala ia Cornelio ina ua. E o la wali. Ai kau alua whapenga ia mea la wali isa la elu.
E oe kala Yesu e kau. Ia, wha e le ntua. Ia, o le mea nana tupu. O le mea la le tupu i le ntua tau mwhai i la apostole wha malama tusi la kalatia. O le mea le tupu tusi la mta pule se fulu. Ia mas futase tusi ngaluanga. Aleluia. Alma nga yala lupunga ngala foi pekeru ngo pupula foi mata peteru ya ele la kiki foi la sau al ko inga. Mta po sulima tu senga luenga fe mai sole. Le uso, le kala ngola la uso. Kanga ka isala elu ua fatu tua ile tua. Aleluia, fe mai sole ka ko la uso, falongo le, falongo. Awa ka ko ki fa ongo ile tua. Lo tatu toi fa e atu a venga yuo tanga tonu ese yo liu mai. A le tātou te talitonu matau fi ua nao Yesu le tali. O le tātou te talitonu nao Yesu, a le awa ka ko mea isala elu kangakaia. A whaila o tau tinonga le ali isala elu. E wha te tau lesi isala elu e wha sa loto mai. Le Samoa, kalungoku ye Samoa o ka kongu ese. Le Samoa mai a onga ia isala elu. O la elan mea wa o kele o loku mal kele o whaiwhi au mea isala elu. Whapolonga i lotu ma whapolonga tanga te Samoa. Kako kalungol kusbaia, awe ke oso le maso, awe ke le fia. Nanga ngau mo wailo se senga ele fia lea. E fa longo le mal to a. Ka ko kusbaia. Praise God. Nas kala kusbaia. Ta dona sonia na roni tanto tangata nu ese Samoa ta u nu ese fa pau fana ngo to sa. A fe melo potus pa ya walo fangi ta to sonia i tanto e faima au no le fenga nga fo. E ale tu se fasioti. E ale nga faola. Oila ala mele ala nga ko fa kele o leo au nga ko wala nga ia. Awa ongol fenga nga tua ia neti lo. Kale ko fa ya ko fo ia ongol fenga nga tua ia pisi la ku kasi. Sapaki se fuluai del domingo. Why? O me e fia malama pele ai. Ya. Te talo i le tua. Amen. Pele kaliengisi. Mātou te whawheteia lava le whamaoni o le lofo le tua. E le kalie le si. Ala e whawhekai e le si Samoa ma ko kuli no mo le tua ma whamanu elo na loto wa pupula o na mata. Praise God. E whamaa le loto le si Samoa ma le si whaiwhi au ma le si kai kai. Ala e whako ese i le si au ngai le tua ma whawheteia i le tua. Amen. Whai ala au oe figuration bula oe. Pe te mita whawarwa lea tu lou. I le toa tele, o le au e kalesia, i le kumo, ko e kalesia, and all that. E kako ki koe fo ia le upu. E le kuria whape o ko kele pe ua fia kausanga o lau sunga whapele ua a. Le ai kako ki su e le upu. Whalongo e a, siri taulanga o le usikai e a, siri lo le ngā o le mamu e poa. Ia nai te mamlama i nantala. Amen. Hallelujah. Tātou e, mafia fia kele ia kako e. O le soifuanga whaaloalo o le Samoa, e le jengu e le ia sesi aku ngu, e le sesi moku e tutu sama le soifua whaaloalo o le Samoa, e alona whaingata. O le whaaloalo, au le leuska kai fo ia le upumongi, o le mukama mafia fo ia Samoa. O le mea whaingakala le melenga, ia o lala o ngai whaaloalo o le Samoa, e leuska i le upumongi a le tua. What's the use? Samoa? Tama? Tina uso matua whawhine? Ia o lala o ngai. What's the use? Ta te malama le leo le tangata li whaolaina. I can understand, I can adjust to their level. Of course. Tala tuspa ia. Sa au whapei o se vai. Ina ia maua se o vai mo le tua sa au whapei. O se nofo le tula fono. Sa au whapei o se iutai o le tau tinonga le a Paulo. I can also tau tino i whapena le soifuanga leo te olai. Le tātou te olai. But at the end of the day, hallelujah, ke whamaulalo loma talia Yesu whai me lo tala tuspa ia o se ua ia geriso o le tangata fou. Ma vaile o langa tuau o maile o la fou. Of course, o le tala tuspa ia. A le pa ule fu o le saito i le lele mapalai e tu mau ale metasi ai palaloa e le to e tu mau o le fetalai nga Yesu e le pepelo saunuanga na Yesu. E le pepelo a fionga pa ia le tua Samoa. Raise the Lord. Ai tau alanga lava ma le loto e whamaulalo. Tau alanga lava ma le oli. E uia e upuia. Ia pesa wainga o alava whamtalanga. Tau alanga lava. Ia o aile tangata whatau wa o lo tala no antu e manu ai lo taola. Ia po maola foi. Amen. Ma le sianga sala. Praise God. Tau salaina o ia. Ina i o tātou wola sa loto.
ma whai ona vei tātou mami o tonu a lea tua e ala ia Yesu. O ai tātou. Amen. O le tutongi o le angasala o le oti. A whailanga angasala kaku. O longo ai whale i unga. O longo ai wha. Ia e malama mai lau kingo makukua. E le malama mai kamangingi i longo i whae o kalonga ko Samoa. Ia kai ku whaingolo i Samoa. Ia lalava. Ting! Ting! Ai whalongo. Mo lewa sa voi ai lo ka ola. Ia e whalongo voi lai ua maka po ai lau o. Whalongo longo po ai lau ua. Ua whea malanga le maliu ma le oti. Samoa le tunu pelo talana tu spaia. O te tongi o le angsala le oti. A o le lofa tuno o le mea lofa foa i fuaina. E le atua e ala ia Yesu. Mole lalo langi atoa. Lea o le alu afe tausanga jalu ona foa i fuaina le lofa le nao le atua. E le whaataua ini tupe. Ameni. E le kau whapipi ia iei lo fia kausi sapaki lo fia kausi se furuai and all that. Fia kausi kula fongo. Le aia ma se mea whapipi ia iei. E pipi ilo iei peke kam whai whapipi iei. A vea lo ma awa onga ese. Tala le lei ese. Fesiringia lola ia. O loua mana ia o le taulanga a toa na tapena le tua mo oe. Mo maua mo tangata soifua uma. Praise God. O e malamalama e ina mea. Ai ala manatu o telo i lato uali i le. E whaia nei mea. Soli, o whai whia ule ari, soli, kakale swa whai hatiti ali e makwa. Leo si kwa le fia, whaia mea ia ma fia, soli. Ia, ka kopo o kuspa ia au ngā. O wale fua hoi le fia lo solo mongi lo fiva whaia inga e so ngā sau ngolengi. Ia, peke le whaia fui se kala. A o lo loko lai maka le sila ia le tua po whianga wo ia le ko koe o lo sau e makwa ia. O e sau e fia mao ia kia ua, a so le seki anga. E ke mao mea kai ka so le au kango fusi oi o vekisoli. E alofa Yesu ia te oi. Amen. E alofa Yesu ia te oi. Praise God. O ka kofa sua malie. Ia oai kanga ka whatau waa. Oai le tanganta whatau waa o le amini midi ai le ola. So i fua o le tua le isang sala. E na fua i lungo le satau. E le nga ole, nga whapenga la kua whaka upelo se i tulo waa. So le, ia na te whaitau le tuspa ia. Amen. Ta lofa i le keminga, whakau ngua ia. Amo le sa kaulua la ka sasama. Whiangu whepoma. Whai e ka ngaka ma whekua ia ulu. Oe i lor ka ka ngalo ulu and all that. Samo e langona e le taha ua e kau ngakalo kau. Whai whiau. Lau whai loku. O kou langonga e le ka ua o le whiau. O kou langonga e le ka ua ma le kau ngakao le kau ngakokongi e le tua i lungo le sa taulo. Leo se kala ingo le lotu. Leo se ka ingo se lotu le por kalame nei e manu malolo pumoni. E le whakafa i so se whai whiau. O ai lava. O ai lava. E o ai tātou tu lou, ai tātou. Tātou te toi whapolonga i le tangata na maliu Yesu e whasa o loto. O ai. Who are we? Praise God. We are nothing. We are nothing. Ta lofa ia Yesu. Amen. Ta lofa ia Yesu. Pupula matal ta malo pe telu fa mai o sole. Ya lo puna. Ta pasu lima tu senga luenga fa mai ko fa sanga kul ka malo. E mai sole, le usoi ya. La me ko ke fa ongo ile tu. O le manga kwa o le ke le ke fie fa inge me ma e awa wingo se kula fongo le se furwa ile sa pak and all that. Ma e pese iwa e fai ai ma e fe ku ua ia i kanga kai leo fai. Walanga le mena e fai au ngai fai le menga. Ta lofa. O e malama i fam talanga tanga tau le tua ino pula lo atu manta. Kanga kai Israel. Ke mai la me tu te fa ono i le tua. Le toi fa e ona avenga i o tanga ta Isala. Kanga ka ongu e se ia wali le li. Ka ko sa moi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. As long as we leave le lofo le tua Samoa. E tau alanga lava le whea lea. Amen. Wa na o Yesu ke riso na wha sa tau reina. Praise God. As long as
I have the breath to breathe. Not only lo tangata whacha wao lang lang sua, le tō lua le whanau, le auso, le tino keriso, ma so se Samoa e lofa moni le tua lo ola le upa moni. As long as te walanga lava. E au auna ma le loto e wha maulalo, e au auna foi ma le mautinoa. Ai au auna foi lai le pulenga wa fuai, e le tua. O le pulenga e atia e ai, ai le pulenga e le peti ai. A tala noa le soifuanga whalenganga, o le taua e le whaletino e whalenganga. Whai atu ia Satani, mātou te le vale iau tonga fiti whai inga sakangi. Mātou manu malo, ia i mea umalava, ona o le atua, na mua ia lofa mai ala mariwa Yesu Keriso. Sa loto whamaoni mai mea na polonga ai. Mai le pule Satani, mai le pule tulafono, mai le pule le angsala, mai le fefe le oti, sa loto e avea mau auna o le whengainga fau. Sa loto ulu fale le mesilin pa ia, ma le sa loto mai le to asa o le atua o loo a ngai mai. Amen. Free indeed. Hallelujah. Au ngā mariwha maularo. Hallelujah. Thank you so much, Father. Sa mo le tunu pele o upuna tangata sole a. Ai la le si kemi foi ngala foi foi kamanga pe kelu le si foi fam kalanga sola. Inga wa popula makal kama kikia. Ngal ko inga foi sa fa pe ka uas kama ele lima ingai fi ka ngo ki pil kali gole. Ole si wa ngale ngako sa ili Yesu. Ya lo foi ya fa fiki ya. Lo vi ko su foi ko fu kama zami pe ngai meanga pe ka ulo wilo si ko ngo pe kelu ale kai milanga. Ia inga wo a fo ina fulfio le upo Yesu na fetala ia pekelu mai pekelu ia ole la kanga pe tiktak ole soifuanga o emale yunga a o ele kiki mai kupu ai kala vo e fai ale me ke fie ke alwa ele me ke mau ke alwai ai ke olo ngai ko inga ia ole azui ole ave oe kanga kan me ke le mga oi ole fusi oe kanga ka ke le mga fusi oe le ta fale nganga fa penal soifuanga le itanto Nanga ia tanga tanga na whalongoa pe whatua talia le li i e fau langa ila tanga te fau e ngā lala fia malama ina ia vem tanga te matua. Ai e whala kanga ka whaile whakai loa si mea. A ole oso la pero so popa. Nga oso so afe ko ai male malkama whaile pale ilo se kali le ilopo le arfa mkalanga ia ke ia u koe mimingi. Ia e mwhai nganga lua sa kangi whaonganga i mea ngai. Ia na peise ila i e tau valea e sua fole li i li whainga mole a onga matulanga whapena. Ia ai, whamaulalo le loto i le tua. Amini. Alo puna whaia tu e pena whitala i le tua protecta kui i le soi fuo pe gelu i lona. I lona teimi muli muli whamai o ngā pe gelu. Ia, o lo koe kaimi po kaimi muli muli o lo soi fua. Ia whaongalo i le tua wa veo e mako inga o le tūlanga o le a. E ola mo le tua makoa i e ke le koe papole ai lo wola. Ia o na 90s. Se o the history ia whemaia, ia na maliu, ele i mga oe, whasa kaulo whakasi ma Yesu. I le kua inga whasa kaulo Yesu ma mai le ai. Se i whaua i la lo ulu ai sea, lo watua. E pa ia mamalu a siri ese. Amen. He took that place on my behalf. Ooh. What a respond. Amen. Mai le loto le tamaloa. Hallelujah, Lord. Samoa le tunu pele se tu lo se au malo fa valvalea. E o kako me fainga malo ia ka mo e gaming e se au malo fa valvalea Samoa. O lo te tala noa e lua fa vavau. Ida o le manguia i lo le fa vavau, po le fa fanonga e fa vavau. Amen. Au fa mo lunga fa le lunga fa valvalea. So se Samoa na o Yesu Keriso le tali. Tātou te le lava tia le tō sālo a ngai mai. A whai ke le e mai a te oi mei e tutupu. Makau kia ia. Makau kia ia. O le lofa tu no le tua. Le a ma whai ona tātou toi o atu. Le tisi lua se fulu tau sanga o e maua sa o tonga le te iai. Nono whapea tu le nefiafi. O le lofa tu no siri se o le tua. La kako ua koi le si lua se fulu tau sanga. 2025, which is 2045, o e maua persa o konga le ke iai. Which is very unlikely. Ai pule a wawa le tua.
ai o meo lo valo ia le upo le tua makau kia ia. The next 10 years will be totally different from now. E le fōwia mea, le vanga valo ia le kuspaia. Tasi ale tali, o le lava e whaasafua le lofa tu no le tua. O lo matala lava le whaituto o le lofa tu no le tua. Amen. Hallelujah! E iei kangaka, e au aunga e alu voilewa le fia lo ia paimala whaipe o le fia le la e ka le sia po la whaife au. Ia kasi ilol maunga i kongo le kusur whalinga lua. Whai pusu kasi? Mai ia, pa ia pele, pa ia amio ele pele amio ele ia malkangaka amio le anga and all that. Sa mo le tunu pele whafonga mai uso au auna. So se au aunga, ia tuloa, that message is not for you and I. I se si whamtalanga i leo se whi au mo ka koe lau ngainga. Whakua kupua le mea ngāri kei mea rua selsi ki anga. Anga atu teimi mulimuli. Ia ole launga la ngā male unga na o aia e o whamaulalom karia le li. That's it. O aia e le o amana ia le tua. That's it. There is no more way out. Ole teimi le nei. E leo se teimi o le whiaunga e kawalanga inga niso whai whiau le malamalama. Ia atonu le malamalama niso tangata. Me fuina le autu el fasoa. Mo le oso le popa. Mo ka fa ingo fia, mo ka fa ia me ka alo sa mo ngal fia. Ia oso le fai fia. Ngal fia fai le kalesia le ngal fia mo mo nga ia inga se lua ia oso le mea. Ile se me fa sa tu lo. A kala ngol kuspa ia. Ngal wenga le tu se ngal wenga. A fa malosi la apostol mai. Alo fa tu le kalesia lo fa le lono winga. Ele tanga te to tele na se mafutanga to fia. Ia malesi a inga la fai e fo mafukanga i fea. Alal me lo wa ia ona pone sole. Ai wo fai ka vanga i fa sa. Fia milionga e ka lofa ka pipi o kuo ka ngaka fai ka lofa. Ai akala ngoa ngima la unga. Ma kokoe a whika ngisi mwhai mai a. O le tua e le fio i se fale fai e limo tangata. Really? Alal me le fai. Tu loa kako ke le palafua le tua ngia kako upu e sila le tua o tātou loto. Usa wauna. E lofa le tua ia te oe souwest tangata i e tātou te ngalulua i ai. Fa mole na maliu Yesu e fa sa loto le maliu Yesu e fa polonga tangata. Praise God. Mali. Fa mole le maliu Yesu e fa polonga sesi. Ka ngakal ka ul ka ngaka sole. Yo fo pa fa ku kile ulango ngainga. It's very sad. Very, very sad. E lofa Yesu ia joy. Amen. Pula mbatal ta malo pe telu sole ia pe o le valo angana. Me olonga ko inga yolonga sole le ko foi ko inga sole. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ne ko fa kafal ko inga. E ke minga fa ya ko soli. Si fa fonga mai ya. A fa yo le lo fa le tu le wo kafe ngu ese. Lo punga tanga na mai o ai au. O ai au ke ku ko ka o file lo fo le tu. Le wo kafe ngu ese. Amen. O leo io isala e rua popula mancha. Na laina te tusi le kale si kolose mai kolose, makau gial mele wo ia ko. Ia pe fai ngoia, Samoa, makau gial mele wo ia te to oi, le lofa tu noa, o le lofa tu noa. Le me lilo le o tala noa i Paulo mai lale, so le Yesu. Praise God. O le fa moe o so se tangata soifua. So se mafatianga, so se avenga, so se mai, so se fa fitauli. Jesus that was crucified. Amen. Wana o ia le tali o mea malava. Me fuina e lofa tele ai. Tati a lofa i le chipito. A ia le ti ngafa le nganga soli. Ia ia wao se seinga le kuspa ia langa kele meo le wao se seinga firstly. Ai e fa polonga ina ma tai se seinga ile fia ma fia o tangata. E koe fa popo yo ngā mea Vi ia le li. Ia te walanga pe, e te tala pe fo le tātou wawanoa. Walu tasi tolu, fa oli maiva numero fale, olu fitu, ono fa falu, o tasi fa, lu numero fea veai. Would love to share. I'm not too for you to share if you let you fa I would love to invite you. Sumai, vili mai. Sumai kakal ngoe lungo fa soi le lo fo le tua. Amen. Ia le li. I'm not to ise mea ngā fa manu ia le tua, according to le tua, ka kaunga ko wola hai. Sumai. Let me know. I will invite you. Praise God. I would love to do that. So se Samoa. Amen. No matter who you are.
Aleluia. Au le afo se mea whatau wao whamanuia e loto o langa whatau wao tu sei mo le lofa tu no le tu malana walau e au ngamo oe. Ia, o le mea la tau, na tau musua i whasoa. A whaina maliu Iesu mo tangata o maso o le whi aufu, me whinga ki whafonga samo, o le whi au e alua whaalaua i kele, mo tangata soi fua mo whiale loko ke loko o whieke, o whialo kupuanga o whialo, o Iesu le tari. Kako o mai le lavlava, e kako ke ofo ia e whapenga, a o le mea la ia e mautinoa, ia e loa o where whavavau le ke anga iai. O le ola e whavavau i le manuia, i le mamalu o le tua, ia pole whawhanonga e whavavau, e leo se whasalanga foi le pe pirionga en kausanga, e alu whai kau a uma pirionga, ai le ai, e whavavau Samoa. E leo se kala whaku, e leo se kala komi, pe te whaale ango foi iai se Samoa whafafonga, ta lofa, te walanga pe le lofa. E ungani atu be ia te oi. Talia Iesu lo loto. Pa maulalo nem talia Iesu lo loto. Nga e la ngonga leo le makango fio le ola mo. Ia lenga telia. E tupu lo walofa lenga te ilu nganga whawhitai le tua le na mo ialofa mai. Ole a tupu lo walofa. Yo tātou tangata. I sos tangata soifu. Ai ole a iefu e malmengo ki ngā whale nganga ia ai. I olo su e mea sua fo Iesu. Su e mea si mawar kuspa ia. Po ai lava. I au ngan kai ni fai au you name it. Pena e whafonga. Ala iei au na lo tala ina le lofa tu no le. Tua maa lo whawhitai ia i la tau maa lo wha malolo si uso. Uso au na o ai lava, whoever you are. O lo e tau walanga ina foi le lofa tu no malo pumoni. Tonu nai te mantua mai foi mantou te talo. Le foi mantua tu foi o tau te talo. Si tia tu le tino lau tele o geriso o e wamana ia maliwa Iesu. At the same time, ia e le whakafa kakou e kau o langa foi. Hallelujah. We are not trying to be different. We are different. Hallelujah. Mafua ja ono le upo le tua. Tau tinonga Paulo, ma tau te le pei o le to tele o e whaafilongia le upo le tua. E ka ngakala ma le to tele le atmosphere le o flow gaming e pe e kumu ale me kumu. Le me vai aku aka se farsa o kumu. A o ska ka mongo le tua ke lo foi le tua. Kofu e kongo le upo le tua sa ili. Ye e ola ku so malupu. Au na tu so malupu. Ai lo foi le tua e fa li le upu. Em fai anga e pese fai nga la un fai nga kai so se kalesia a le sika ia le upo le tua. E vai a se fisi ni ol ka un lo suma. I'm sorry. E le se upo ka fa. Mi ia le ri. Ai lo fal tangante le tua o le sika ia le upu sole. Ia le ri, ta te ono foi te mal fa mo lalo. Aka le makala foi kai ka alo ke wo ka fa le kongwa ia e ka ke le mafai nga. Onga play mina le tua se me lava. Pe fa pe foi le tua le ngo la unga malo si lo pumongi. Ia Samoa la me we se fa wai. I cannot blame God. Pe a tupu se me fa pena. Which is ele tupu in Jesus name. O lo te tala noa ma le loto e wha maulalo o le whātua tua o te tala noa aia le o le tino mai o mea. E leise mengo se kau make po whee iai. E tala noa ma le loto e wha maulalo e tala noa ma le mauti noa. In Jesus' mighty name. Oh, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Tau tinonga la tangata o le tua whe mai a. Mātou tenu nofo ai o le tapenanga le tua ia pe mako ke le ngofo ai au mātou o le tino le nei ua mātou loto malosi ina ia fia mai le tua. Pleasing God is my priority. Amen. Ia male tō lua male whanau male uso. Mako ke whakau waa Samoa. E vai tau mawhai. Aua makua malia le loko sole le maliwa Iesu. Ngā makua ai. Whapupula le tua tamata oka. Ka ke whai kau. Ka whaalonga fo inga kelo ngai awonga pesori. How ka me le malama mai kelo ngika ngaka. Ale whai kau kuspa ia. Ia ona lawai manino soso ani atu. Ida e le whaola inga e loku. Ia pepepe whale nganga. You need to grow. Ia po tangata fo isa manguia sa powerful le matanga. Ai umangi walu kua le mea. Ne ta ue Paulo ve mai
Kala tia vale ai. Lan mo ko vale ai whapea. Ngā maka o whale nganga umangi o whale kingo. Ngā maka o whale nganga umangi o whale kingo. Last, 35 years. Loka kupuangi ka kele whalongo i ingi ia meo. O aposkolo i Samoa. Last 30 years or what? A makalonga saulu kama o mar gaming i jolo o paile mea. Lafia kole pride of life. Whale longa. Hallelujah. Ba wole lavale. Wole laval ka ungo le whaiwhi au i lau susunga. Wole kiki kere le whaiwhi au. Bo pese ser por kalame le tua la menga ka o vai fa o le ka o le really ala menga la fia i o ne ngalo ne menga kupu ya sa kangi ngala nga ya nga la fo ese mai le lumo le tua ole fa ma wo lunga fa le longa fa valvalea ma ka kia ngai me ia sa mo ka ko kele la fia i ka ko kele la fia i praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Samuel, alofa le tua ia joy. Alofa le tua ia joy. Praise God. Thank you, Jesus. Tu ma alofa ta mai lunga o siu tātou watunu. Nga lua tu pele mana o luna nganga pa ia. Hallelujah. E o al kangaka le loku, kangaka e le fiekari kongu. O lo ngalua tu le nganga o le tua. E le mawhaina wau ies, ta ngante le mawhaifuinga kako whasa, le nganga o le tua, awangia yalul ka maalola le, awangia yalul ki ngala le langa le fia, whalongo langa le fia, no, we can't do that. Pa wale mea kako whai, o aunga le tua as believers, Oe, o salamomoni mwhatu tua le li, ta lai le lofa tu noa. Tau ta ngata le mawalunga o le lofa o le tua, le maliwa Yesu Keriso. Tau ye tangata. Hallelujah. Pele fi whalongo, pele fi kalia, kau au ka kalo, mga kua ngai ngaka. Hallelujah. Praise the Lord. Nga walunga tele le lofo le tua. Sa mo le tunu pele. La whai wiu so whamtalanga ne fiafi. Ono tatu taimi. Masani nei whafongo, lofo le upule le lau tua lofo le pole nei. Le tangata ai pia, tangata ai mea lele pole ai sa foi lau mafia Samoa. Muli lua faita anga nga oi le fia loku ele yo ai se loku ele o mena pe ngai ke ola i menga ele o menga ole a oi o fa fangonga e ui ai ino le tu le ang sala. Let me tell you this, ele ai ma se me o mena e avea oe pe ole a e fa fanoi nai oe pe ole a le manuia i lo tonu unga. None of those things. Si pa ia koe si mele le ngate soani ante oe ia mawha malama mwhailo ia sa kangi kako ki le vale yang konfiki. Walango meu mai e o le ngalu e sa kangi whakawaso makau kangaka. I le lua konito mtau pe whana e tau e naa. O loo a ngalu e ai ka ua e la apostolo mai ole atua o le lalolangi a pifeo ia sa kangi. O le atua o le langi lalo ifo nei lalolangi na o le atua moni e to tasi a o le atua o le lalolangi nga o le lalolangi o sa kangi. Lea ka waso al kelo Samoa. Hallelujah. So called. O tangata lolotu. Samoa le tunu pele. Ele o mea na. Po le ale koe ngaka nga ilu ka ngaka. Ele o mea ngai whawhango inga i oe. Tasi ale mafuanga. Le o le alua fete usanga. Fua ile nganga pa i o le tua na te whaari le anga sala a me tonu wha masinonga. O le anga sala o le wha tutua ia Yesu. A me tonu le ante fo Yesu lon tama o ia lavo tama. Wha sinonga wa umana laule unga o satani, wa umana wha masino ina le li o le nei lalolangi. Wa laule unga. Hallelujah. Ko tiki au lal kemi le pule au le tu alu le sitianga le kalesia. Praise the Lord. Whakula i lor whainga malo le mangwhi ai. Sa moana tunu pele. Ta lofa ia te oe pēa whatu la i whainga malo le mangwhi ai le kai ola i lunga le whangai le le nei. Ta lofa ia te oe. E ke le mawhaia. Ele i whaia fo i mo tantou. Ai pangalea, ai lea mana ia, le maliwa Yesu Keriso. Pupula maka o Paulo whamau ke lea lakua ma sesi a mea. Ina ua pupula manta o Paulo mai le ai, o aol kangaka mai, o aol kangaka sa ola mai ai.
Sa o wola fo ile o langa whare sala elu, whasaio. Pupula maka mai le ai la pisi uma mea ngā kasi ale mea wakalango a Yesia. Wa whapupula ina ele tua matal ta maloa. Kai ale malama lama whisiri o ai oefe mai o Yesu le ke sa wa yefe mai o le ale me ke mga au ke whaia. Praise God. Hallelujah. Amen. Sa mo le tunu pele. Ke le mawhaia. Po ai ale sa mo fia malo vale o lo soifua. Po ai so mga koe ke le fefes ka ngaka. A o ile asolea ke le mawhaia. Au lo fa lo loa, au lo fo le tua, o lo wala au pere lo fa tu no le tua manua. O maua lewa noa manua o ta ua le aso nei o le aso nei. Ia lele ngai te nau nawa tua ingi mea a. Ngalua mai fuisa kangia ka mawhai mai au ngi mamulu aku ngā mea. Au ngi mamulu aku mea singa ka kua inga o mea. Le ai mase mea o ngā mea ke aluma ave de langi. So what's the point? A whai e wha lave lo o langa. A whai e alua i kua oe ke mamai ma le tua. Ai a lofa ia Yesu. Ai whawhonga mai o esta mapos tina e whaito lua whele whangau. Kama ulalo tātou loto. Whatanga Yesu i lo o langa. Whawhifia Yesu yaso te toi. Mori mauta ngata le lofo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So leo melau ka penga ele tua e sole. Meo mele i vaia ele i whalongo ele i loas gangaka. Maka ukia meo ka penga ele ntua. A whai fo kako whai kau kako longi si mea. Imagine mea kako kile i vaia. Meo ta pena ele tua i lona nofo alii. I lona mamalu. I le nu e ta ua o le New Jerusalem. Amen. Hallelujah. A ona whataunu. Alu le si tianga le ka le sia whatu lai whainga malo le manu whi ailunga whonga e lele nei. Alu si tianga le ka le sia whi lai ma Yesu le vani monimo. Fitu tau sanga. Hallelujah. Nga umar fikau sanga sau lo Yesu mana pa ia sau e mo oe. Le tangata leo salamo monim whatu tua ia Yesu Kariso le na mariu. Amen. Sau lo Yesu kuuloa. Whambuka le whainga malo le manu whi ai. E ku sa kangi le koe le ngata i le afe tau sanga. No fostupu Yesu mana pa ia i le afe tau sanga. Nga umo le afe kau sanga. Aska mai kaimea kakalai sa kangi. La foloa i le pa afi e whapavau. O lo iele manu whi ai, ma le perifeta pepelo. Ia mai la tau uma, o le tusia le tusia le ola. O la tau zuafa, mai la tau uma, o le amana ia le maliwa Yesu, lea o le alu afe tau sanga, e o mai le teimile nei, o la fo le umi o lo totohi. Sa moe te le mawhaia, o le te talo, o le whatonga, o le au ngani, le se tala ingo se lotu. E lofa Yesu hia te oe. Whapeina i loa titi e lofa Yesu, mena tupu i lungo le Santaulu, wa lava le nā mea wha manatu ma wha i loa matau walanga, le mena tupu i lungo le Santaulu. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord, se o koe whai kaua mo ka koua uma, ma loa leong sai. E leo se le loku, e leo sou whapau-pau, e leo sou wālava. Ha, se i whai kaua kusi, ka ko whai wiwa ni a whiawhi ma loa leong sai. Praise the Lord. A wā o le na le loa le angasala, na whaia o ia e le atua ma angasala, mo i tātou, ina ia ave i tātou ma mio tonu le tua ia te ia. O inga le loa le angasala o Yesu, a lewa whaia le tua Yesu e ve ma angasala, inga ia whasa loko ka kou me le kaulanga lewa ka penga e le tua. Le se angasala le se pepelo. Whasa te roina. Samo le tunu pele lofa le tua ia te oe. O whena te tapua i o whena te awhai o Yesu na whasata roina na e talia vi ia le li malo le whamalosi. E langa le kaungalu luma lo o langa. Fia e ola e wha fia le tua nau le upo le tua. E whisining yalo whai mai ue whala inga. Ai ke ngau i mea le kingo. Le ai e leo se kalanga alkus paia. O le tangata nau le tino. O le tala tus paia. O tangata na ua vele me tau por sa taulu o ma. Fili ai la tau le tau talai Paulo ia Filipi. To tele o lato fema fili num tapo sa taulo fe mai lo le Paulo o le a malai lo lato uma le manava le tua o me tapa e o me masiasi ai e loto ala to i meltino Samoa le tunu pele ka ko kele me foi o me lo anga mai e foi o le sa wanga mkau kia al fenga malo mang fe ai ia ai o le ko sala o le tua muli mai e favavau e ke le me foi e le foi foi mo se Samoa. Ai ale mana ia Samoa Yesu no maliu ta lofa ta walanga ma le loto e fa malolo fa malofa fa taimo lo taimi fa noina
Praise God. Kasi al meo le a whaafangoinga le kangaka soifua. E leo le sapaki le kau whawhai leo lau fia kau si sapaki. E leo le sfulua i le su ai mea la wali e kasua e mafia. Aleluia, fia sale vi ai, e leo kako sale vi, o kako kangaka sa moa nguese. Sale vi o tangate tupunga mai a per amo tatou, o le lofa tu noe ala ia Yesu, lea ua tatou manui ai se ua le fia i sala elu malfale kongo le mea. Aleluia. Praise the Lord, praise the Lord. Lona lofa tu noa. Wa nao Yesu na fasa tau wina whaafitai tele ha. Whaafitai malo te mi whaanoina whaafitai a te oile te talo mantua nei por kalame. Leo se tala ingo se lotu peia o nei whaafonga. O le tala ingo le mena tupu ilungo le sa talu na sau au nei whaatau waa. O le lofo le tua. O loo wa whaangaina i le ola e whaatau waa. O ti lefa iatu e kampea pe kampitse si a wanga po ai lava. O ai lava so se wanga o whea lava le loku a whai ola lupu mongi vi ia le ri whaamalosi uso. Ai a whai e kele ola lupu mongi. I'm not afraid to speak against iau wa o onga, iau talitonunga. I'm not afraid. Leo se kala ingo se lotu, o le tala inga o Yesu Keriso, o le na faa sa tauloina. Tu mau alofa tamai lungo i tātou uma. Tu mau le vi inga ia te ia, nei maso uma, Samoa le atunu pele, o lo molo wa vanoa manu lava, o taua le aso nei, o le aso nei for those, e le isala momoni a mawhatua tua ia Yesu Keriso, au la tau wa whaia le whiwhiringa, poto matango fie, ma lole wha malolosi, loto te tele, tātou whetalo talo ai, ti tia lumo le tua, savalinga ma lawa unanga meisi sio tātou atunu pele o Samoa, whai usta talo le nea fiafi, ta mai fo le vi inga ia te ohe, wha manuina, wha neneina, wha whetaia, lo suafa manu malota ma, ia vi ia oe wha pavau, wha whetai tele ali ne fuia fiafi, o mai a foi tamale por kalame. Ya no le tapenanga na tapena la wo fio. A vetai lo wo lofa sho mato watu no pele o Samoa. Ala balu I tau wa fita e me se foi nga luenga fa ina sa tani lo tom fa ye fata waso. Manatu maloto sho mato watu no. Tamama tu te fatu tu I la wo fio sidi la wala. Amen. Sidi eselo wo lofa tu no. Ma tu te fatu tu ma tal tonu le mali fu lo walo pele. Hallelujah. Lo ola o lo nga lue la upu. I le fsoswani o lo nganga pa ia o tau alanga ina mwhanga ina i le ola whatau waa. Ma nao se au auna tama. Au malia le loto tama i le matango fio la upu. Lau whaola tanga atu an tō uman whatau nui lunga o santa. Lu whanga ina i ola whatau waa. Ang lang sua tama le tō lua au le ausa foi. Mo lo malo mo lo viinga. Si ti atu sio matu atunu pele o Samoa i ona teitai. I ona tangata nuu tama. Yo matu ainga le tino ni woni e masani. Si ti atu tama, wha mole tama. Manu lava o mua le avanoa o tu avanolo wa lofa tunoa. Tapena ina lau whaala tanga ala ila upumoni. Hallelujah tama. Ang le lei wha mole lo matu wa tu au lofa whaloloa. So se Samoa tama whaafonga manofta poa I tu saima la upumoni. Au lofa e whalolo mai whamanui e tu samla upu tama. Oi foi ni o ti ngani loto o no lele malama. In Jesus' name. Hallelujah. Ilo se tala ingo se loto. Malua atulu wa nganga pa I e wha malama. Wana o Yesu Keriso na wha sa tau ino le tali o mea uma. Si ti atu pulengo le tio I o au lofa. Au na foi ma le a ingo lo tiu tele nea fiafi o au lofa e whalolo e le mawai. Le ministry tamale auso, si ti atu iu alofa Samoa Australia o Nisila nei. Le ingol fatu tua lau tele I so se ngangana I so se lano. Le whangaloina lo nu o Israelu te talo. O alofa e whalolo tamao, ma ola fatu wa ama le whanau. Si ti iu alofa e leo no yaso tutoa. It's an honor to serve you. And to live for you under your grace. In your grace alone now and forever. In your mighty name, Jesus, we pray. Fa'afetaitama. Amen and amen in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Jesus. Oh, I say, no finanga
te ua pule Fatasi maoe Na e foa I mai Na e whaia mea uma O oe o nei unga Ia vini a oe E whaababau O se vivia se oi Kawana e whaia E masausia Ma o fonsele ai O mea humana e vai O mea mamana ia Ua wiloa O lou sino asoa Lou ola asoa mo oe O le saulanga ona Paia malie I o luma Liliuina lou loso I lou fina ngano Lou atua O mea walele Male aso aso O se vivia se oi Kawana e whaia Te vivi ia te oe o wana e whai au e matautia e ofo tele ai. Si whakamani le Kalesia, Assembly of God in New Zealand, whamai atu ai tātou toi Paul Klame le le pō,
Marma lo le upumoni, pena le pasta titi salpea, mar patua ya tania. Mori pa maro, mar pa tai, lau sunga titi pa per patua ya tania. Muria lunga ala po yatu i mohota malawa, toi po i me po tato proklame i lea sao momoa, i lea ngale leo lo tato atua. Tau runga tu aisi tau tua, lea ona pata waa lei po, lea ua Eva mare api rute o te ele tu las. Pulu mure atu le nganga le paaptai mare paamano sa mure atu nuu pele lo loto paaptai tele loto anga le lei paamnianga meise o loto te ria ina o lo pata mai mauta malawa maaptanga le ne po i yaso ya meise ua tuana ia tuai tapo inga le maamlama o tuana atu le nganga paamano mare paaptai maro le atu nuu meise o tapo inga le atole atu nuu tu asina sina ta ua i o mātou loto lao tau tā po inga lau pingana mga tofi pa no manu a wasa mo moa tau pa mano pa tai ya ngan leile li i po i mano longa le nei po ya nei as pai pai asa ma se mau ta mora tunu pele le ase upu a sala po le ngana i ale upu le tunu sala ia ya bala pai po o so po utu le ngana pa ma ngano le o una pa tau waa Sia pe tātou piano pani o le pina ngano leo lo tātou tua. Mana tua sa moa i lau te talo e meise o le painga pilipilinga sa ili se pātia tau veina le tātou malo e whaavahi le atua. O le tātou tupa tasi o tau pina ngano o le tātou te talo tali lo tātou tua i lona wha maungi. Nuia mano longa le nei pō tia i tātou i awa lofa o le rei. Tō whamoi while mūlo nanga le lei, tātou mō le aso a taiao, o le vi inga e po i le tua, mō le aso a taiao, maro le tunu, nei whanau ia onga, ia, mua aumure aulo tātou tua, i le tātou po longa, ia ma maua i pe tātou pamnianga, maua le tātou manosi, au ona ia te ia molona ngano, mana tua pe i la tua i le ato toa na manosi, i le tino i so se maota ngā se ngāse i maota malawa, ia i whamano longa le i ato toa lopa te le atu nise o hainga o whengai whanono anga o nise pele i maaptanga o motsia al maranga al mariu a maise le nganga o le i a lopa te le atu. Taito tanoto le au auna soifua ma ia manuia.